Saesneg ar gael ar y botwm coch. English language commentary is available as Pontypridd take on Aberystwyth. Sky Plus, free view or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Draw ni felly at Griw Sgorio. O, di hwnna ddim yn mynd i weithio. Switch sydyn. A canlyniad! Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Gall Flint gadw i ben. Byddai fe fynd i hyn. Yr arbediad yn mynd sydd i lwybyr Evans. A Mae Aberystwyth ar y blaen. Hyfle fan hyn, y bel yn gwiro. O, mae'r gol wedi gollwng ni. A mae wedi cael ei rhoi mewn gan Jones. A mae yna 10 munud gan Bontypridd. Evans. Mewn i'r cwrdd cosbyn bag cadwal. A dyna'r gol sy'n selio'r fuddugoliaeth dybiau chi. Yna gyfle fan hyn i Daron o eto. A mae'n cael ei chwipio mewn gan Davies. Doedd gan y gol o'r ifan ddim gobaith. Davies sgoriwr yr ail gol. A mae wedi cael ei fenio mewn i'r hoed. Am drama, am siom, am ymateb gan Bontypridd. Peidiwch byth gadael gêm yn gynnar achos chi byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Bydd chwaraewyr a chefnogwyr Aberystwyth yn bendant yn cofio gêm ddiwetha yn erbyn Pontypridd. Maen nhw'n cwrdd eto pnawn yma yn Uwch Gynghrair Cymru JD yn fyw ar S4C hefyd. Mae'n braf iawn cael bod yma. Mae yna groeso cynnes yma hefyd. Croeso cynnes hefyd i Emlyn Lewis sy'n cael o cwmni fi am ddiffynwr mawr Met Caerdydd, capten Cymru. Croeso ato ni Emlyn. Braf iawn cael dy gwmni di. Beth am gêm fel yna pan chi ar y blaen o 2-1 yn sydyn chi'n ildio goliau hwyr. Yw hwnna'n poeni chi am wythnosau ar ôl ni? Bydd Aberystwyth dal yn poeni? Dwi'n siŵr nes gwrs i fant ni Williams yn gynharach a dwi'n credu mae'n poeni amdano fo. Mae fe dal yn ei fel sydd yn bwysig, ond mae angen symud ymlaen. A chwarae teg mae'r ffôn o'r ddau dîm wedi gwneud dda iawn ar hyn y bryd. So dwi'n siŵr bydd yn fel amdano fe, ond gobeithio bydd nhw'n cael 3 pwynt heddiw dwi'n credu. Ie, sôn am goliau hwyr, mae Abertawe wedi ennill yng Nghaerdydd. Gol 90 munud a mwy, Ben Cabango, 3 gol i 2 i Abertawe yng Nghaerdydd. Limbs yn credu'r term fan yna, Emlyn yn bennan. Dewch i ni edrych ar beth sydd wedi bod yn digwydd yn Uwch Gynghrair Cymru JD dros y 4 awr ar hugain diwetha. Falle bydd Emlyn ddim eisiau gwylio hyn. Neith o wylio'r dachrau, achos oedd Met ar y blaen o 2 gol i ddim neithiwr yn erbyn Pen y Bont. Y gol ma ar ddechrau'r ail hanner. Harry Owen, oedd Lewis Rhys wedi cael y gynta, just cyn yr egwyl. Wedyn, mae Pen y Bont yn taro nôl i ennill o 2 gol i 2. A dyma'r gynta i goliau nhw. Nathan Woods yn cael y bil fan hyn. Be ddigwyddodd fan hyn, Emlyn? Be ddigwyddodd o ran y gêm yn gyffredinol? Rhediad arbennig o dda gan Wood fyna chwarae teg. Ond mae'r amddiffynwyr yn erchyll fyna chwarae teg. Ti wedi cael gair dyn nhw? Dwi wedi cael gair dyn nhw. Maen nhw'n gwybod y swydd. Dim digon da, ond chwarae teg o rhediad gwych a gol gwych. A newid y gêm, really. Mae fel chi weld fan hyn Pen y Bont yn ôl a Harling yn ennill y gêm yn y diwedd. Ie, Ryan Reynolds yn gwneud un gyfartal. Harling yn ennill y gêm i Ben y Bont. Wedyn, gêm fawr hefyd ar faes tegid. Ceicona mynd ar y blaen Harry Franklin. Peniad da ganddo fe. 6 munud ar hugain ar y cloc. Munud yn ddiweddarach. Mae'n gyfartal. George Newell yn taro nôl. Ond Ceicona a Thahi. Nhw sy'n ail. George Horan yn hawlio hon. Ond gol yw rwyd i hun gan Nathan Burke oedd hi yn y pen draw. A Ceicona yn edrych yn hapus iawn o ran y triphwynt nhw'n yr ail safle. Ebys o maen nhw'n cael tymor erchyll nag nhw, a Cynarfon ddim yn poeni am hynny. Ac yn mynd ar y blaen ar ôl 17 o eiliadau hefyd. Lloyd Marsh Hughes yn manteisio. Bach o look iddo fe, bydd e ddim yn cwyno gyda hat-trick yn y pen draw. Cynarfon yn hapus, ddim yn ildio chwaith ar ôl newid rheolwr hat-trick Marsh Hughes. Dan i gosit gath y llall. Wedyn pnawn ma, Emlyn, mae holl-bresennol, dim yn ei Flint, a maen nhw wedi ennill y 2 gol i ddim hefyd. Corey Shepherd gath y gyntaf fan hyn ar ôl 5 munud. Jordan Davies ar ail gath rheol honna yn y man. Teimlo fel triphwynt mawr i holl-bresennol, Emlyn.
Wrth gwrs, os maen nhw am mynd i'r play-offs a cyrraedd y seith y safle, pwysig iawn a gol gwych gan Jordan Davies fan hyn yn gweithio goffer asgell troi fewn a gol gwych yn chwarae teg. Dyma hi yn hedfan mewn yn y pen draw. Hwlffordd yn dathlu, goliau hanner cyntaf, goliau cynnar hefyd ar un gêm arall, fel mae'r Seinti Newydd di taro 5 yn y dre newydd. Hat-trick i Declan McManus. Bydd e wrth i fod, gol bonus bach neis iddo fe. Mae'n siŵr, dych chi weld y tabl a'r ffaith bod Flint wedi colli i wneud heddi mor bwysig. Os unrhyw un allan ohoni, Emlyn, yn edrych ar hwnna, Hwlffordd falle. Mae'r Hwlffordd tu allan o'r cwimp dwi'n credu. Cynarfon wrth gwrs efo 3 pwynt pwysig neithiwr. Mae'n gêm hynod o bwysig heddiw a gen i weld. A dyna chi'r brig ar frwydr am yr ail safle. Cofiwch, falle bydd pen y bont yn colli pwyntiau. Ni'n aros i weld beth fydd yn digwydd yn y pen draw. Maen nhw wedi apelio yn erbyn y penderfyniad. Dewch i ni glywed mwy am hon gan y ddau reolwr sydd wedi siarad y Sioned Dafydd. Anthony, you had a great win last week. Just how important is it that you guys build on that this afternoon? Yeah, I think I said last week in terms of the teams down the bottom, the away form is where we've all let ourselves down. So it's up to us now to continue that form on the back of 2 clean sheets to go into this game full of confidence, full of belief and hopefully another 3 points. I'm going to start with pressure because the bottom of the league is so tight. How do you feel you and your players are coping with the pressure? I think we've had to deal with the pressure all season. I think we were one of the favourites to go down. Even in phase 2 we started with 2 points adrift. So we've had it every game and I think we've adapted well, so we've just got to keep going. Consistency has been the issue for Aberystwyth this season. How do you make sure that between now and the end of season that you don't let that consistency drop? Yeah, I've challenged the lads. I think that's clear and obvious. I think our home form mid-term was the best it's been in the top flight. We won, I think, 5 or 6 in a bounce. So then our away form is what's disappointing. We've done really, really well, but then we've let ourselves down in certain games where we should be picking points up. And today, I don't think the pressure's on us. I believe it's not. I believe the pressure's massively on them. So we go into this game full of confidence and hopefully get a good result. 4 games to go, Anthony. Is it fair to say Aberystwyth have got 4 cup finals ahead of them? We've had 6, we've gone the last 2. Yeah, it's the same for every team down there. The gap's so close. And we know if we string 2 wins together, you're kind of almost more or less there. 4 games to go. 4 cup finals, do you think? It's been 10 cup finals so far, so there's another 4 to go. But yeah, of course, every game's a big game, and but we're looking forward to it. Ie, pan chi dan bwysau, beth ola chi eisiau, Sioned Dafydd yn holi cwestiynau chi yn atgoffa nhw 4 gêm i fynd. Mae tymor yn gorffen 2 wythnos i heddi. Mae'n ddifur iawn. Fel ti wedi sôn, maen nhw arlediadau da. Gan i weld y gemau penwythnos diwetha. Pontypridd yn mynd i e-bus, fel ni'n gweud, sy'n cael tymor anodd. Ond beth am Ben Amwn, mwy o goliau iddo fe? Mae'n chwaraewr anodd i chwarae'n erbyn? Ydy, anodd iawn i chwarae'n erbyn, rhaid gweud. Mae'n rhedeg yn dda, gyflym iawn, a mae'n gwybod mae'r gol. A felly dwi'n un fwy technegol yn y gêm, ond mae'n gwybod lle mae'r gol, mae fe'n anodd, mae fe'n bob tro'n creu problemau, a chwarae teg, mae'n cymryd 3 gol arbennig o dda yn erbyn e-bus fyna. Bydd e'n bwysig, chi'n tybio, wedyn beth am hon, beth am yr eiliad yma, Emlyn, ni'n sôn amdano nhw'n ildio yn yr eiliadau ola, wythnos diwetha, Johnny Evans, reit ar y diwedd, i ennill yn erbyn Flint, faint o hwb fydd ni? Yn enfawr, a fel nath Anthony sôn fyna, mae ei ffom gartre wedi bod yn dda iawn tymor yma, a maen nhw'n gobeithio cario hynny ymlaen tuag at heddiw a gobeithio gael 3 pwynt heddiw, dwi'n credu. Ie, ni yn agosau at diwedd y tymor. Mae'n ddiddorol nawr gyda Flint yn colli hefyd. Mae dyn ni Pontypridd yn tymor cyntaf, Aberystwyth sydd wedi bod yma ers y tymor cyntaf. Yn amlwg, mae gymaint yn digwydd. Faint o densiwn sydd o gwmpas gêm fel hyn? Nerfesrwydd, densiwn. Dwi'n siŵr fod yn dysgol gêm dyn, dwi'n credu. Fi ddim yn siŵr a fydd yn tair ar diwedd y gêm, ond gobeithio ni. Ond na, fydd y ddau tîm yn edrych mlaen am y gêm a gobeithio cael 3 pwynt, dwi'n credu. Hyfryd, Emlyn, diolch yn fawr iawn am y tro. Amser i ni fynd am egwyl fan hyn. Mae yna enwau a gwynebau cyfarwydd iawn. Jason Bowen fan hyn, di bod yn siarad yn ddewr iawn yn ddiwedd ar ôl cael diagnosis motoneuron yn gynchwaraewr Caerdydd. Martin Magerton yn cuddio tu ôl ddo fe hefyd. Abertawe di ennill yng Nghaerdydd o 2-2. Drama pyr, gewn ni ddrama fan hyn o bosib. Dewch nôl, wedi'r egwyl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Croeso nôl ato ni I Bontypridd, y gêm fyw pnawn mae chi o Uwch Gynghrair Cymru, JD, gêm enfawr i'r ddau glwb yma lawr yn y gwaelodion. Mae wedi bod yn bnawn o gemau mawr. Abertawe wedi ennill yng Nghaerdydd o 2-2. Ben Cybango yn yr eiliadau ola di cipio hi i'r yrru'r, hynny yw. A Wrexham wedi ennill o 5-1 yn erbyn Oldham hefyd. Hat-trick I Paul Mullin, 100 o bwyntiau nawr I Wrexham. 3 pwynt yn glir o Notts County wedi chwarae 1 yn llai. Brennan Johnson wedi sgorio hefyd. Nottingham Forest yn sgorio gyfartal erbyn Wolves 1-1. Yn ei draw at ein tîmau sylwebu. Gyda llaw y chwaraewyr yn y coch yn ymuno gyda Pontypridd. Tîm Barnstable Ability, un o hyfforddwyr Pontypridd gyda chysylltiadau ar tîm. Tîm anableddau sy'n rhoi cyfle I chwaraewyr ifanc. Mae'n braf gael pawb yn cael cyfle I chwarae pêl-droed. Dewch I ni fynd draw at ein tîmau sylwebu. Felly cyn y gig gyntaf. Fan hyn, mae Mr Malcolm Allen yma. Wrth ochr, Mike Davies. Diolch Dylan, yn y ras I aros yn yr Uwch Gynghrair, dyma gêm fwyaf tymor hyd yn hyn, gyda Pontypridd yn nawfed yn croesawu Aberystwyth sy'n unfed ar 10. 2 bwynt yn unig sy'n gwahanu'r tîmoedd. A gyda Flint wedi colli y prynhaw yma, maen nhw'n aros uwch ben Aber ar wahaniaeth goliau yn unig. O ran y tîmoedd, mae Pontypridd yn gwneud un newid i'r tîm yr wythnos yn ôl. Curtis Rees yn dod mewn I ganol ca yn lle Elliot Richards ydi anafu. Ben Amoun yw'r prif sgoriwr gyda 12 gol. Clayton Green, y capten, bydd un allweddol yn reoli ganol ca. O ran Aber, 2 newid o'r tîm nath Ciro Flint yn y funud ola wythnos yn ôl. Jonathan Evans I mewn yn lle Mark Cadwaladr sydd wedi wachar. Alex Darlington sy'n 34 oed, mae e'n cychwyn. Ie, cydbwysedd da, dwi'n meddwl yn tîm Pontypridd, efo 3 yn y cefn, efo 5 ar draws y canol. Fel mae'n dangos yn y llun yma, mae'n jyst eistedd a gwarchod rhan ddiffyn. Williams, rhaid cael fwy fewn i'r gêm, yn sydyn iawn ar ddechrau'r gêm, ac Amoun. Mae'n golygu gyda fo tymor hyn. Aberystwyth, gobeithio wneud o ddechrau'r droed flaen, ond yna na I ddeud, 4 yn y cefn ganddyn nhw, Lewis yn ganddyn sy'n yn eista, wedyn Darlington rôl mor bwysig iddo fo, cael gweud pethau fe'i gilydd yma na. Evans, dwi'n meddwl wneud o Owen dechrau fyny arwain y llinell flaen ac Evans fydd yn dechrau ar y dde. Captan y tîm a mae'n dibynnu gymaint ar y dyn yma I Pontypridd aros I fyny dwi'n teimlo. Mae wrth I fodd cymysgu yn ganol y cae yna ac lots. Ar y frwydr, na ddau nhw'n 29 oed, ond mae'n bechod gweld Iwan Lewis o Aberystwyth. Newi ymuno rhad wytha mae o cegidfa. Mae'n 29 wan. Bechod mynd dod i'r lefel yma, ti'n bach rhy hwyr. Mae'n llawn egni a fydd o ddim yn swyl o'r dacl yn ganol y cae na praw yma. Ac ein dyfarno ni y prynhaw yma yw Mr Nick Pratt sy'n o deganwy wedi bod yn dyfarnu yn yr Uwch Gynghrair ers 2010. Wel am gêm sydd gyda ni ar y cyfer chi a gobeithio fydd hi'n debyg iawn i'r gêm y chwaraeid o'r goedlen y parc yn gynharach yn y tymor. Nath I orffen 2-1 y prynhawn hwnnw diweddglo hynod cyffroes mewn gêm wallgo. Emlyn Lewis wedi ymuno ni yn y pwynt sylwebu. Emlyn, pwy sy'n mynd I fynd y hon? Cwestiwn da, Mike. Dwi'n siŵr bydd hi'n gêm dyn iawn. Gobeithio dyn ni'n cael gol fel nath y gêm diwetha, ond na, dwi'n mynd I ser y ffens. Sorry, Malks. A beth eistedd y ffens sy'n dechrau'r gêm ni'n atraen, Emlyn, ddim yn un ffordd neta. Gorfod y ffrindiau efo'r 2 tîm. So, mae'n gwrdd yn falus. Na I gweithio ti ar diwedd y gêm, Malks. Malcolm, ti wedi bod yn astudio'r ystadegau a'r gwybodaeth ynglyn â'r chwaraewyr ac yn y blaen. Pwy ffordd wyt ti'n gweld I te? Pwy sy'n mynd I fynd hon? Pontypridd I fynd â hi o 2 gol I 2, so digon o goliau edrych mlaen. Wel, gobeithio gewn ni ddigon o goliau. Malcs yn proffwydo. A ni wedi cael 2-2 yn y brifddinas yn barod gyda'r elyrch yn fuddugoliaethus. Yn y funud ola 1 Ben Cybango yn rhwydo wedi 99 o funudau. Mae hwnna'n greulon I Gaerdydd ar gefnogwyr dwi'n siŵr. Bale yn cael I chlirio ymhell lawr y ca. A prynhawn fel hyn mae'n mynd I fod Emlyn yn dyfeiri a brwydr yng nghanol ca. Mae'r 3 neu 3 yn ganol. Mae Anderson eisiau fod yn wahanol i'r 5 arall sydd yn y canol y cae, ond
So fel da ni'n gwybod efo canol gaf y Pontypridd, Green, Rhys a Lewis, chwaraewyr da iawn, Cadarn, a wedyn efo Lewis a Darlington sy'n gweithio'n galed, a wedyn Anderson efo bach fwy o fflach na'r 5 arall siwr o fod. So bydd hi'n brwyd nadodd, a gweld dyna'r foment pwysig yn y gêm dwi'n gwedi. Dim yn paratoadau gorau i Aberystwyth. Malcolm gyda Billy Kirkman yn cyrraedd mor hwyr. Ia, 10 munud dwi'n meddwl, cyn gyntaf. Dydy ddim ag yn clywed hefyd, Mae'r eilydd sy'n ar y fan Canafan, mae o seintiau newydd ar fenthyg yma hefyd, yn Aberystwyth, mae o ddim yn cyrraedd tan, wel, just ar y kick-off. Mae o'n dod o'n cyrraedd reit o'n blaen ni fan hyn. Mae o'n just mynd i eistedd i... Mae'n mynd o gwmpas y cae mae o. Mae rhaid i fi gyfadde. Gan bod e'n chwarae i dîm proffesiynol y seintiau newydd, bydden ni wedi bod ma'n eithwr. Maen nhw llawn amser, Mike. Maen nhw llawn amser yn y seintiau newydd. Felly, ti'n paratoadau proffesiynol, ta be, a mae Aberystwyth yn ei safle ma nhw. Sa'ch ti methu disgwyl i gêm fel on. Dwi'n mynd all. Bale yn cael ei chlirio ymhell lawr y ca, ond mae'n cael ei ffenio gan Nott mlaen y Davies. Danny Williams sydd ar hediad lawr yr asgell chwith. Mae Louis Bradford yn gryf yn y dacl, a mae fe yn ennill gol i Aberystwyth. Louis Bradford wedi symud nawr yn barhaol i Aberystwyth o'r seintiau. Tipyn o bwysau ar Anthony Williams. Dwi ddim am fod y reolwr cyntaf i reoli Aberystwyth a mynd nhw lawr o'r Uwch Gynghrair. 30 o flynyddoedd mae Aber wedi bod yna ers 92-93. Os ti'n edrych ar 2 o'r 6 tîms lawr yn y gwaelodion yna, rhaid ti edrych ar y 2 dîm yma sydd o'r rhediad diweddar gorau yn dod i fewn i'r gema. Mor bwysig, dyna pa mae pawb sy'n gwylio on heddiw. Yna dor mawr yma, yna wyrgylch da yma, yna groeso cynnas. Gweithio gan ei gêm i gnesu ni fynd. Y 2 dîm ar rediad da Emlyn. Pontypridd heb golli ers yr holl Aberystwyth i ennill 2 o beder. Mae'n am roi tipyn o hyder yn nhw. Mae'n rhoi hyder, ond y broblem yw, so da ni'n 4 gêm i fynd, a maen nhw dal wrth y safle cwymp. So felly mae'n dangos pwysigrwydd y gêm, ond yn ffodus ambell waith, mae fe gallu bod yn rhy hwyr. Ond efo Kieran Lewis ar y chwith hwnna, Mike. Kieran Lewis yn curo Lewis, Iwan Lewis hynny yw, ond Bradford mewn yn gryf. Dod o hyd i Evans yn troi bel rown y gornel i John Owen, ond Clayton Green yn gwneud beth mae Clayton Green yn gwneud yn dda, yn cael ei drod mewn a'i bel nôl i Radcliffe. Ia, darllen y gêm hefyd yn gwybod bod y bel di mynd heibio fo yn ganol caeg i mewn i Johnny Owen y blaenwr. Be nath o? Bydd i ddwyn y bel reit o flaen i draed o'n sydd ar ei gyffyrddiad cyntaf o'n i wyna bo. Green ar bel ymlaen, chwilio am Amwn. Mae Pontypridd wedi ennill tafliad lawr yr asgell dde. Andrew Stokes wedi gwneud waith da yn ei dymor cynta gyda Pontypridd. Aros yn yr Uwch Gynghrair oedd y nod. Maen wedi strafaglu o ran anafiadau ac yn y blaen. Maen nhw dal lawr yn y gwaelodion, ond ar ei rhediad gorau o'r tymor. Cummins, mae dafliad hir gan hwn. Wedi anelu at Amwn, Bradford sydd yn clirio. Jordan Nott gynt o Gaerfyrddin, digon o brofiad yn yr Uwch Gynghrair, cael tymor da. At Curtis Rhys gynt o Hwlffordd. Rhys gweithio'n galed gadw'r bel ar dir y chwarae. Cyfnod y feddiant fan hyn i Bontypridd, ac yna'r bel mewn i ddannedd y gwynt i geisio rhyddhau Amwn. Amwn di gwneud yn dda, ac yn cipio'r cic gornel gynta, bel yn dod oddi ar Bradford, gwaith da gan Amwn. Rhediad yn gret gan Amwn o fyna. Deall bod Moss di gwneud cymryd allan o'r ochr dde, a pêl gret gan Nott. A wedyn, Amwn yn treol troi, a Bradford yn fydd yn y rhaid. Ond Bradford yn gwneud y dda iawn do, o'n i'n meddwl, mae o efo Aberystwyth wedi arwydd o'r seintiau newydd wan, a ti'n meddwl, nath o aros ar ei draed, nath o'n neidio fewn, a Bradford yn just... nath o rwth o fan wyriad, ond well ar ei tacl i fewn yn y cwrs Cosby. Wrth gwrs, mae angen dilyn y rhediad, ond, Gornel wedi chrymanu mewn, ond mae Matthew Turner yn gwneud yn dda i Aberystwyth i gyffyrddiad gyntaf bron o'r gêm. Y gafel ar honna, achos mae dipyn o fygythiad gan Bontypridd o ran ciciau gosod gyda Jared Wright, Jordan Nott a Ben Amwn. A'r drydedd gol na yn y gêm gyfartal o... Oedd hi tair yr un efo Elliot Richards
oedd yn penio mewn yn hwyr o groesiad Tom Davies. A dyma Amwn eto, Emil y Cwr Cosby yn gryf. Ni bron iddi redeg yn rhydd fanna i Bontypridd. Aberystwyth yn clirio, mae'n ras rhwng Not a Johnny Evans. Evans yn defnyddio'i gorff yn effeithiol i gadw'r meddiant. Fe sy'n cyffyrddiad ola, dangos gormod hwy falle i Not yn sefyll i dir yn dda. Nediad da, Jonathan Evans yn dangos faint o gridio. Mae wedi gweld rwan yn barod yn y munudau cyntaf yma, mae o'n gyflymach na'r amddiffynwr. Felly, bob tro sy'n cael y bel rwan, mae'n gwybod, hei, neu basio hon i fi'n hyn, heibio'r amddiffynwr, dwi'n cyflym ni'n heibio fo. O, sy'n oedd o frifo, ddo. Y bel i clirio fan hyn, a'i droed o. Droed o'n jyst efo rhyw follow through. Mae gan Jack Thorne, capten Aberystwyth, dafliad hir hefyd. John Owen, Louis Bradford, y tala falle o chwaraewyr Aberystwyth. Yn edrych reit mewn i'r haul. Not yn clirio. Davies o dan bwysau. Fe nawr i aros mewn, a mae Kirkman, oedd e'n aros iddi fynd allan, ond nath i ddim. Pontypridd yn gweld hi'n anodd i glirio. Davies, gic dros ysgwydd. Mae yna trosedd amlwg gan Alex Darlington a'r Curtis Rees yng nghanol ca. Droed yn ychal yma hyn. O na, dy ddim, mae'n jyst baglu dros i draed o. Neb di dechrau, cael ei bel i lawr a dechrau setlo eto naddo. Oedden ni'n disgwyl hyn 10 munud cyntaf, gystadleol i fi bach, stop-start. Radcliffe sydd rhwng y pist ar gic rydd i Bontypridd. Mae arwyddo Radcliffe wedi newid pethau o ran amddiffyn. Pontypridd yn sicr 3 llechen lan i'r gôl geidwad ifanc wedi rhywhau gan Gaerdydd. Owen yn frwydro yn erbyn right. Pontypridd yn gwthio'r bel ymlaen tuag at Danny Williams. Walsh ar yr ongl, ond allan am dafliad. Ie, jyst edrych ar Pontypridd yn ganol y cae yna. Ac yn nhw, chwaraewyr sy'n wrth i bol curo'r ail bel yna. Dyna di'r cryfdar. Mae Aberystwyth trio cadw meddiant i well, cadw'r bel. Lewis ymlaen. Penni'r allan gan Marginson. Dyma Flint. Mae Paul Regan, un o bobl busnes mwy allywyrchus Cymru a llwyddiannus. Perchenog y Cardiff Devils. Cynorthwyo fan hyn yn Pontypridd. Mae'n y gynllun busnes da gan dîm Pontypridd. Ydych chi'n dilyn nhw ar y gwefannau cymdeithasol. Maen nhw'n hoff iawn o ddangos y cysylltiadau busnes sydd gyda nhw'n lleol. Mae wedi bod, os bydden nhw'n aros i fyny, yn dymor llwyddiannus iddyn nhw. Does am cwestiwn am hynny. A ti o'n gweld nhw, a ti gweld beth sgynno nhw yma. Medyd nhw adeiladu ar hyn medyd. Bydd nhw bendant cryfhau, dod o'ch chwaraewyr i mewn. A lle ma nhw hefyd, lawr lôn o Gaerdydd, 3/4 awr o Abertawe, Casnewydd lawr lôn. Mae'n cysylltiadau rhwng yr tîmau proffesiynol i dangos hunain yn amlwg yn y tymor hwn yn dyfeg gyda chwaraewyr yn dod o'r ddau glwb proffesiynol hynny. Nawr, cic rydd i Aberystwyth, reit allan ar yr ystlys, yn cael ei chrymanu mewn. Peniad allan gan Amwn, a fydd hi'n gic gornel gynta'r prynhawn i Aberystwyth. Just yn sydyn a dweud hyn, mae clwbiau lawr yn y de ma'n gorfod defnyddio y chwaraewyr ifanc o'r clwbiau proffesiynol sydd yn y pyramid yn Lloegr. Flint dros y gic gornel. At y postyn pella. Ras at y bel. Arneson oedd ar y peniad, ond dim ond yn bwysig i ennill y bel, dwi'n meddwl. Dwi'n meddwl na rhywun jyst taflu fe fewn nad oedd yn edrych fel. Oedd yn gwybod oedd yn mynd i guro'r peniad, ond... Dwi'n jyst trio meddwl, beth sydd wedi mynd i wneud y well yma hyn?
Oce. Dal I dir illa? Efallai, oedd e jyst eisiau ennill y bel chwarae teg, oedd e'n siarad cael yr ail bel, siarad cadw fe yn y bocs, ond ia, ddim... Clirio'r bel nath o. Wel, ie. Yn ffordd O, gecyn ni'n wan, cyflwyno'r bel I Jonathan Evans. Evans yn mynd y Cosby. Mae'n y bwysau arno fe. Wel, Jordan Knott. Oedd ar dacl holl bwysig. Dwi'n siŵr beth I gwyddoedd fanna. Ond George Radcliffe newydd I ganmol e. Ie, Knott yn dangos I brofiad I ddweud gwir yn just mynd wrth ymwyl Jonathan Evans. Jonathan ddim yn argyhoeddi o'i hun yma. I cymryd yr cyffyrddiad cyntaf allan ei draed a wedyn y ras. Oedd o ryw gam ar flaen Knott am un eiliad. Kirkman sydd ar gic gornel, ar I drod chwith. Bydd hwn yn cael ei chrymanu o dan y bar. Penniad allan. Kirkman yn cael ail gyfle, ond y fydd yna dafliad hir yn dod mewn fan hyn. Dwi'n just trio meddwl wan o Jonathan Evans yn medru cymryd y cyffyrddiad cyntaf draws Knott. Am ddifynwr, a wedyn wedi gorfod tynnu fo lawr yna, sef yn gardyn coch. Efallai, ond oedd cyffyrddiad cyntaf Johnny Evans yn digon da mewn ffordd. A nawr, mae'n dangos bod yn mynd fod yn brwydr da rhwng Johnny Evans a Knott trwy'r gym. Thorn, y captain. Ail yn achosi trafferthion, eto Pontypridd yn ennill y peniad cyntaf, nôl at Thorn, mewn mae'n dod, allan eto gan y tîm cartre. Kirkman sy'n rhithro ar draws. Chwaraewyr Tal Aberystwyth wedi aros I fyny, ond not eto, cyntaf i'r bel, a mae Walsh yn ei methu, mae gan Danny Williams yn edrych o'i gwmpas am gymorth. Yr bel dal gan Bontypridd, Cummings yn newid cyfeirio chwarae allan at Davies, gyffyrddiad cynta'n dda, nôl ar I drod chwith, disgwyl Green! O, ddangen honna yn is ar draws y cwrt bach, fe ath e am yr un uchel, a'r cyfle gorau'r gêm yn diflannu. Wana teg I Green, nath e gweithio'n galed, oedd e'n camgymeriad gan Walsh, a nath Green gweithio'n galed, gweithio rownd Davies fan yna, ond anffodus oedd e'n lli weld. Just cymryd y touch bach extra a wedyn, colli balans a angen ei gwell yn yna. Ia, Green, fel nes ti dweud, neu mor dda, just creu 2 neu 1 yn erbyn yr amddiffynwr. A Williams yn methu cadw'r bel yn mewn. Emlyn, bod ti gapten ar dîm Cymru rhywbeth efnos yn ôl, siwt chwaraewr yma? Mae'n fwy o gamgymeriad yn byd all, o'r teg. Mae'n cymryd beth gryf, mae'n cymryd camgymeriad sydd yn gymeriad sydd eisiau gweithio galed. Fel yr ail peli sy'n mor bwysig, Clayton Green, ond hefyd, so mae'n chwe mor dda. Coes chwith ffantastig efo fo. Mae'n mynd I fod mor bwysig I Bontypridd heddiw a i'r tymor I fynd. A Louis Bradford sydd ar lawr, a mae'n bosibl taw llinyn y gar sydd wedi cael ei dynnu, os taw dyna yw'r neges, a os taw dyna yw'r anaf, wel mae Bradford, wel mae hwn yn gawr yn yr amddiffyn I Aberystwyth, bydd e colli hwn, Emlyn yn y siwt ddigwyddodd e. Dwi'n edrych yn gret na, mae gyda'n ffodus, ond mae gyflymder mae gryfder yn ffantastig o dda, mae'n chwaraewr da ifanc, angen felly gwella ar ei ffordd o fe'n organiser beth I ti fel ane. Profiad, wneud hynna ddod efo profiad illa, ond be nath yn y 2 funud cyntaf, nath o ddod allan yn awdurdodol a penio I ffwrdd, wedyn nath o sefyll I fyny a dim neidio I fewn yr ail dro, a ti'n meddwl, mae'r agweddi ganddo fo I fod yn chwaraewr ella lefel gwell, 19 oed, amddiffynwr canol. Os bydd rhaid iddo fe adael, ni'n gweld Sam Litchfield yn cynhesu pen pella, bydd nhw ben tos, dyna Sam Litchfield, mae wedi colli cwpl o'r gemau diwetha gydag anaf. A mae'n math o anaf yn diw Emlyn, unwaith wedi cael yr anaf yna, allai ddim redeg hwn bant. Dim o gwbl, na'n ffodus, a dwi'n siŵr bydd Anthony'n gobeithio cadw Bradford ar y cae, ond bydd angen gweld mewn yr 30 eiliad nesaf gen I weld a fydd yn y reit. A lle hwn fod yn 2 wythnos tyngedfennol I Aberystwyth hefyd. Bydden nhw am Bradford I barhau yr ymgyleddwraig I bwyso a mesur beth yw'r peth gorau I wneud. Mae'n edrych yn debyg bydd rhaid iddo fe ildio.
Y bêl gan Lewis. Ond mae'r bêl na rhy bell o flan I gyd chwaraewr. Ia, mae'n medru bod, os yw'n jyst i wneud ai o fibers, ella rhyw bythefnos. Os dydi tynnu fo, mae'n misoedd, dymor o drosodd. Mae'n mor siomedig. Wel, I ni'n gwybod fan hyn pa mor allweddol yw I Aberystwyth. Bydd y tîm y fforddi, bydd hwn yn ergyd i'r chwaraewyr ar y ca ymlaen. Wrth gwrs, ti'n bod yn 2 gêm diwethaf wedi cael llechen lan efo fe a Thorn yn y Kevin, so mae'n dangos rhywbeth, a fel nath Mark sôn, chwaraewyr ifanc da iawn, wedi bod efo seintiau hefyd, so mae pawb wedi at y pwysigrwydd nhw, a hefyd, mae fi'n gwneud popeth yn dda ar hyn y bryd yn y gêm, a bydd y chwaraewyr edrych nôl, mae'n bwysig iawn I Lichfield I ceisio wneud yr un fath iddyn nhw nawr. Ti'n iawn, habits da ganddo fo. Ti'n gweld efo'r cefndir mae wedi gael yn cael ei hyfforddi yn y seintiau newydd, bod o efo heini a mae wedi cadw nhw, mae wedi dysgu. Mae'n bechod bod yn gwrdd mynd wrth y cael. Mae'n bresenoldeb a mae wedi bod yn ganol amddiffyn I Aberystwyth. A li mae'n gwybod bechod. Mae'n torri galon ar y fainc. O tebyg am debyg fydd Bradford bant Lichfield ymlaen. Sam Lichfield wedi wneud y symudiad I Aberystwyth o gegidfa. Gewn ni weld nawr a di anaf Sam Lichfield wedi gwella. Colli'r 2 gêm ddiwetha. Mae'r gêm wedi bod yn eitha tawel o ran cyfleoedd emlyn a fel un ar ôl I mynd I fod yn y fel mor mynd I fod mor dyn. Mae'n mynd I fod mor dyn, mae pawb yn ofyn wneud y camgymeriad cyntaf, a mae'n bwysig iawn fel popeth gweld popeth yn mynd yn hir, neb yn cadw'r bêl yn dda iawn sy'n rwystredig i'r 2 tîm, a efo fel tîm fel Bontypridd, gobeithio mae angen yn edrych ar ôl y bêl tyn bach yn fwy, achos maen nhw hoffi cadw'r bêl, ond fel ni'n sôn, eto, camgymeriad, a dyma'n siawns rhan. Owen I Aberystwyth, ond rhaid yn camu mewn. Oedd rhaid iddo fe neu fe nath ildio'r meddiant yn y lle cynta. Kirkman, lawr ar asgell mewn I drad Owen, dyma beth mae Owen yn gwneud orau. Yn troi ac yna dod â chwaraewyr eraill mewn i'r gêm. Kirkman, ond Green yn dwy'n y bêl a lle o flan am wn. Mae'n gyfle I newid cyfeiriad y chwarae, ond mae'n dod o hyd I Green. Green tu fewn tuag at rhediad Danny Williams. Rhediad da gan Williams, dim cam sefyll, nôl gan Green sy'n cysylltu popeth. Mae'n cael ei gau raw, a mae'n gwyro'n garedig I Bontypridd at not. Cyfnod da o feddiant fan hyn I Bontypridd. Green. Mae'n seithi hwnna mewn y Kieran Lewis, a maen nhw dal ar meddiant chwarae teg a patrymau bach pert gan y tîm cartre hefyd. Mae gan Cummins. Rhys, neb allan ar y chwith. Not mewn I drad Davies. Hyd chwarae da rhyngddo fe a Green. A Lichfield yr eilid sydd ar draws, ond pêl-drod hyfryd gan Pontypridd. Ia, maen nhw'n chwarae ar diamont, mae'n ganol y cae, maen nhw'n achosi problemau, mae gen nhw ddyn ychwanegol yna, a maen nhw'n ei ddefnyddio fo. Just 1 cyffyrddiad, 2 cyffyrddiad, be mae hynna'n neud wedyn ydy cyflymu'r tempo, so fedyn chwaraewyr Aberystwyth I aros efo nhw. Jordan Not fydd ar tafliad. Mae Jared Wright wedi symud I fyny o'r cefn tuag ato fe, mae'n mynd, mae'n frwydr am y bêl, mae'n cael ei chlirio rhyw ffordd rhywsut gan Aberystwyth, ond mae gan Danny Williams, nôl at not ar ei drod fe, ond nid y croesiad orau, mae'n rhy agos at Turner, a mae'n gyfle I Aberystwyth I gymryd anadl. Wel, dyma fo yn un. Ti'n gwybod, oedd hi benno yn ei ddwylo fo eiliadau nôl, mae syniad a chdi wedi gweld nhw ar y wyn a bon. Mae'n dris, ond dwi'n licio bod o'n brifoli. Oherwydd mae'n dangos bod o'n poeni a bod o'n caru pêl-droed. Fydd o nôl yn chwarae'r lot cryfach, gobeithio'n gynt na da ni'n feddwl. Ti'n dieddol o anghofio pa mor ifanc yw Louis Bradford. Mae wedi bod ar Aberystwyth, mae wedi bod ar fenthyg o leia 2 waith, cyn bod yn symud yn barhaol I Aber. Mae'n glwb yn agos i'w galon. Dyma Owen yn cael yr ergyd ar draws y cwrt bach, oedd hi ddim yn un lan. Mae'n mynd I fynd allan am dafliad Bontypridd, ond hanner cyfle fanna I Aberystwyth. John Owen yn neud, beth da ni'n wybod fedydd John Owen neud. Ond ddim yn ei dod digon cyson wrth gwrs. Ond mae wedi dechrau'n dda yn y gem yma. Mae wedi dal y bel I fyny yn y 2 weithiau. Mae'n gawr o ddyn, mae'n gorfforol cry.
Am ddyn mor fawr, mae gynno fo cyffyrddiad cyntaf da. I pobl yn sylweddol yn sy'n gyflwyno gwaith. Ti wedi chwarae nebyn o'n? Do, mae tric bach ddim yn hoffi'r croeff dweud, mae'n rhaid gweud, ond ar ei ddwrnod mae'n fynd chwaraewr da iawn, mae'n rhaid gweud, ond fan ddyllu mae'r tri lan ffrant efo Aberystwyth nawr efo Owen, Johnny Evans a hefyd Flint sy'n creu cwbl o broblemau i'r tri yn y cefn efo Pontypridd ar hyn o bryd. Kirkman sydd ar bêl, cael ei warchod gan Danny Williams, ond mae'n cael y bêl mewn tu fewn, ac ergyd isel i'r rwyd ochr. Ergyd dda oedd hi hefyd. Niall Flint ar ergyd yn cyderbyn y bas gan Billy Kirkman, ond rwyd ochr. Gwych gan Kirkman. Just yn gwybod yn union lle oedd Flint, dim un tu mewn. A ti'n meddwl i chdi dyn, oce, fe mae'n mynd i neud nesaf, mae'n ffentio Flint. Flint yn acor o gol i hyn efo'i gyffyrddiad gyntaf yna. A wedyn mae'n trio edrych i'r postyn bellach a chwipio fewn i'r postyn gyntaf. Rygbi Ewrop ac yn dilyn fuddigoliaeth y Scarlets neithiwr Caerdydd yn erbyn Sale Sharks heno am 20 munud i 8 yn fyw ar S4C yn dilyn y gêm hon. Hanner ffordd trwy'r hanner cynta. Pontypridd dim, Aberystwyth dim. Mae yna densiwn yn y gêm fechgyn, cymaint yn y fantol, dim llawer o gyfleoedd, ond ergyd i Aberystwyth yn amlwg wedi colli Louis Bradford. Harry Arneson dros y gicrydd i Aberystwyth. Mae Litchfield yn cynnig taldra hefyd wedi dod mlaen fel eilydd a fe sy'n codi. Green yn clirio. Walsh, oedd yna trydydd troi fi weld Walsh camglirio'r bêl. Mae angen fe gael cyffyrddiad cadarnhaol ymlaen i godi hyder e. Mae angen codi hyder wrth gwrs efo Bradford i mynd tu fewn e hefyd, so mae angen Litchfield neud siŵr bod yn cadw'n dyn iddo fe neud siŵr dwi'n mynd i'r camgymryd arall, ond ie, dyn chi weld Danny Williams a Tom Davies gallu achosi cwbl o broblemau iddo fo. Radcliffe. Allan tuag at y Cummins, mae'n cael ei giro yn yr awyr gan Flint. Flint yn gwibio ar ei holi, yn rhoi pwysau ar Margerton, yn camu mewn, mae Harry Arneson. Bale yn adlamu ymyl y cwrt Cosby, Johnny Evans. Hanner ergyd, Bale yn cael ei chlirio a lle o flan Lewis yng nghanol ca. Y ddau Lewis. Iwan a Kieran yn brwydro am y Bale. Y Bale gan Kieran Lewis, ac yna Pontypridd yn ei lledu di allan i'r dde. Cummins yn chwilio eto am rediad Danny Williams lawr yr asgell dde. Aber yn clirio, ond dir neb wir y gwir. Unwaith eto dyma Cummins. Cummins ymlaen at Amoon. Sgiliau da am ddyn mawr yn croesi'n beryglus a'r Bale yn cael ei chlirio'n wych gan Aberystwyth. Tom Davies oedd mewn a... Ond Ben Amoon sy'n gwneud y gwaith creu yn gampus. Newydd sôn am Walsh fan yna yn achosi ei broblemau ei hun, ond am ddiffyn gret fan hyn, dod y gros Davies a chwarae teg, just yn dod ar y munud diwetha. Ond am ddyn mor dal, mae yna sgiliau hyfryd gan Ben Amoon. Croesiad, peniad yn rhydd i Jared Wright. Ac ar y foli, mae John Owen yn clirio dros Aberystwyth, ond momentum gan Bontypridd fan hyn. Sgiliau da gan Not i giro i ddyn. Edrych i fyny, eto am y rhediad gan Ben Amoon. Yr Bale yn aros mewn. Amoon yn mynd am y postyn agosa a Turner yn arbed. Dim cam sefyll, amser i rhediad yn wych. Amoon yn tynnu'r amddiffynwyr canol o un ochr i'r llall. Ia, faint weithio mae'n gwneud hyn yn y hanner awr cyntaf yma. Just, mae'n rhedag, mae'n chwarae yr ysgwydd yr amddiffynwyr, a wedyn mae'n gwybod, unwaith mae'n gweld i rhif nhw, dyn nhw ddim yn gweld fo, amser i rediad yn berffaith. Just yn lwcus efo'r sgil yn y diwad. Fe yw prif sgoriwr Pontypridd o bell ffordd 12 gol. Ennill lle hefyd yn Harfan Mark Jones, Cymru Ec, wedi dod mlaen fel eilydd hwyr. Lewis. O'r peniad yn rhydd fan'na dros ben yr amddiffynwr tal. Ar draws mae Cummins yn dod. Lewis i Bontypridd, chwilio am y rhedeg gan Danny Williams. Pas clyfar. Williams
cadw meddiant, dod o hyd i Lewis, mae e'n mynd ar y postyn bellach, mae Turner yn dod, mae'n dyrnu'n llwyddiannus, so mae'n cael ei chasglu gan Tom Davies. Davies, tro'r chwith hyfryd gan hwn, a mae'n ennill tafliad eto i Bontypridd, a pwysau'n cynyddu Malcolm ar Aberystwyth. Gwych gan Kirkman, unwaith eto lawr y chwith na. Da ni wedi weld o'n ymosodol sy'n mynd yn ymuno, rwan yn amddiffyn yma. Mae'n dildio'r tafliad o'r Pontypridd sy'n ocio'r y drws. Aber, dwi ddim wedi gwthio i fyny fanna yn dilyn y tafliad. Yn y diwedd, maen nhw'n falch i daflu'r bêl mor bell lawr y ca, ac sy'n bosib mae'n ras fan hyn rhwng Flint a Curtis Rees, a mae Flint yn ennill y ras yna. Mae mewn i'r cwrt Cosby, sgiliau bach pert, heibio un, ond yn anffodus yn methu cael i ergyd am gol, a mae yna dacl, mae yna drosedd yn y cwrt Cosby, a fydd hi'n gecrydd i Bontypridd. A dyna beth mae Pontypridd, mae angen nhw fod yn ddofalus am hynny. Mae'n domineiddio'r bêl fan yna, a Aberystwyth heb dod allan. A wedyn un cic lan y cae, a wedyn mae'n achosi broblemau nath Flint cymryd un person lan. Mae bêl hir lan fan hyn. Flint edrych a Curtis Rees wrth gwrs, mae Flint yn gyflymach. Tric bach i pasio fo, a wedyn chwarae teg. Trio mynd am y nutmeg arall, ydy, mae wedi cael un yn barod. A dath Kieran Lewis do i safio Curtis Rees, ond chwarae da gan Ponty, ond mae angen iddo fod yn ofalus am yr un bêl hir yna. Cadarnhad, Cerdyn Melin cynta'r gêm i Harry Arneson, chwaraewr canol ca Aberystwyth am y dacl yna yng Nghwrt Cosby, Pontypridd. A mwyn pwysau ar Kirkman. Fydych chi'n poeni un o'r model, oherwydd nes i ddefyn â goliau yn y gêm. Ond am gol am 43 munud pan nad un 2 gol yr un. Gynharach yn y tymor, so dim panics. Diolch am atgoffa ni, Malcolm, am yr ystadegyn pwysig hwnnw, achos mae wedi bod yn llawn tensiwn yn yr hanner awr cynta yma, ond mae rhaid i fi ddweud, dwi'n meddwl taw Pontypridd sydd ar goruchafiaeth. Nhw sydd bod y wedi i wylio, a maen nhw efo cynllun, mae yna plan bach, mae yna patrwm bach i ffordd maen nhw'n trio chwarae, a mwyn yn chwarae wrth yr ysgwydd, felly mae o'n trio mestyn yr amddiffyn Aberystwyth i neu mwy o le i'r diamont yn ganol cae weithio. Ond mae yna berig efo hyn bob tro, un cic fawr hir fel mae Emlyn newydd-ddyfodiaid i lawr y cae yma, a mae yna gyfrymdra yn Jonathan Evans a Flint ochr arall sy'n mynd i giro i dynion efo ras. Ni'n edrych ar y tîmoedd cyn y gêm ac yn amlwg yn gweld Clayton Green, mae fel magnet i'r bêl, lle bynnag mae'r bêl, mae Clayton Green, a mae'r arf yna o Ben a Moon, ers iddo fe wneud y symudiad o Ben a Bont yn sicr wedi creu argraff yn hyn, a mae gêm wedi gwella ers y mynd yma. A dyma fe ar rediad, a Moon, oddi ar y linell! Oddi ar y linell gan Jack Thorne yn wirthiol i Aberystwyth, a mae Matthew Turner ar lawr, wel, yn canu clodydd a Moon. Wel, dyle fe di roi Pontypridd ar y blaen. Oedd e'n mewn ar gol, ond gwaith gwych gan Thorne. A ti di sôn am eiliad cyn hyn ddigwydd o'ch ti'n sôn amdano fo. Dwi'n meddwl mae'n gret o bel. Gret o bel i ddechrau, un bach o sgil yma'n hyn. Mae'n codi ben, mae Lewis yn gweld yr hediad. A Moon eto yn chwarae wrth yr ysgwydd. O, hei, mae Thorne yn neud yn ddau clirio, ond bai fo oedd o'i ddechrau fo'i, pydod i aros yn y cefn i chwarae fo. Oedd o'n meddwl as fod o'n cam sefyll. Mae'n rhaid chdi feddwl pa bryd fydda chdi neu hynny. Ond os oes pwysau ar y bel, gyda chdi siawns i cam sefyll. Os oes ddim pwysau ar y bel, mae'n rhaid chdi syrthio nôl, rhaid. Wel, ti'n gwybod y well na fi em. A rhaid gweud, chwip o bas gan Lewis. Troi'n gwych. O beth sy'n gwneud efo Ben a Moon, 3 gwaith yn y 3 symudiad dwytha ymosodol, mae wedi gwneud rhediad o wrth yr ysgwydd. So, sut ydych chi'n delio fo? Anodd gweud, mae angen dropio fyna fel yn y sôn. Dim byd ar y bêl. A nath Ben a Moon touch ffantastig i ddech off fo, a wedyn nath Thorne i fod lwcus, ond mae angen hefyd rhedeg mewn, a to nath e stopio'r gofyn yna. Ti'n meddwl, Mike, oedd chdi'n gymlaen o'r cofia, a oedd o angen y cyffyrddiau cyntaf yna? Ta fydych chi godi dros y golwr efo'r cyffyrddiau? Dwi'n meddwl bod wedi dod ar ei draws felly oedd rhaid iddo fe reoli fe gyda'i trod dde. Beth oedd wedi dangos fanna, oedd pa mor wan oedd ei drod chwitha, achos oedd e'n gweld y golgeidfa yn dod mas. Dim ond gosod i'r ochr oedd angen gwneud. A dyna beth sy'n gwneud y gwahaniaeth rhwng blaenwr
gore a rai falle wedwn ni defnyddio nhw'r gael cyffredin. Ie, falle ddim poeni tymor bach, Mina Turner yn dod mewn hefyd, a fi'n credu o'r angen cymryd y cyffyrddiad yna, a cyffyrddiad gwych, rhaid gweud, ond Tywydd Thôn yn cyfro'n dda iawn. Penderfyniad clinigol, sef yn barod amdan y bas na, efo'i droed chwyd codi dros y golwr. Lewis, a Cummings yn croesi Davies! Yma Pontypridd wedi cael ei heiddiant. Cummings yn croesi, a Tom Davies yn penio lawr, heibio i Turner. 31 y funud wedi chwarae, mantais yw'r tîm cartre, Pontypridd 1, Aberystwyth 0. Oedd wedi bod yn dod, a gwych o gol, Cummings lawr yn asgell lle. Da ni'n gwybod dros y blynyddoedd, sut wasanaeth ti wedi cael 1-2 fan hyn efo Amwnde, a wedyn mae'r coesiad yn un campus. Mae'n rhaid i ofyn y cwestiwn am yr amddiffynwr Watts Dwnelia, a ti'n meddwl, oce, lle mae'r amddiffynwyr yn fan hyn, ond yli pwysyn amser i rediad, diolch yn fawr, mae hwnna'n un hawdd. Hefyd fe mewn ymosod, da ni'n mynd i amser i rediad, a mae'n jyst gwneud y cysylltiad. Chwip o groesiad gan Cummings. Litchfield yn mynd efo'r ddyn yn ffain. O fel yn ti sôn, nath Walsh wneud tackle dda iawn, tua 5 munud, 10 munud nôl, ond fyna wedi gadael y chwaraewr rhedeg pasio fo, a rhwydd i Davies fyna. Tom Davies sydd wedi creu argraff ers ymuno o Gaerdydd ar fenthyg. Mae wedi chwarae i Gymru dan 4 ar 15 ac yn torri tir newydd yn yr Uwch Gynghrair ac yn sgorio i ail gol yn erbyn Aberystwyth. A dyma Clayton Green, capten Pontypridd. Ond methu cael ei bas drwodd i Danny Williams. Am nhw wir ar y drod flaen y tîm cartre. Aberystwyth yn achosi problemau ei hun ar hyn y bryd yn credu, treul chwarae tu fewn y canol y cae, a dyn ni'n lli weld ar hyn y bryd mae Pontypridd yn ennill y brwydr yna yn ganol y cae, felly mae angen edrych ar asgellau, angen cael Flint, Johnny Evans ar y bêl, a rhoi fwy o sialens i'r tri yn y cefn gan Ponty. Beth sy'n mynd i'n anoddach, mae'r gwynt ar glaw tu ôl i cefna Aberystwyth yn yna'r cyntaf ar rwan, mae wedi codi. Evans, codi ddi tuag at Johnny Owen yn sicr, Malcolm yn iawn yn dweud bod yr ymodau yn gweithygu yma ar gampws De Cymru. A dyna sut mae'r gol yn newid pethau. Mae Pontypridd yn symud i fyny i'r 8fed safle gyda 37 o bwyntiau. Pan ni'n sôn am Pontypridd, ydyn nhw'n mynd lawr neu beidio. Maen nhw dim ond 3 pwynt tu ôl Hwlffordd a 20 pwynt. Litchfield yn penio i'r ochr, Kirkman yn ennill y bêl nôl, ond prin ni wedi gweld Aberystwyth yn ymosodol. Bêl hir gyda'r gwynt. Wright yn ennill y peniad. Sgiliau hyfryd eto gan Lewis yng nghanol car. A mae'n rhedeg y gêm ar hyn y bryd, Kieran Lewis. Mae'n cael y bêl, mae'n achosi problemau tu ôl i Iwan Lewis, tu ôl i Darlington, a mae hynny'n achosi problemau. Dwi bod John trio annog neu cyngori chwaraewyr, enwedig y rei sy'n chwarae lawr yr esgill. Os di coesyn dod i fewn o'r postyn arall, yna 10 gol y tymor, a mae o'n dathlu'r gol, beth o feddwl annau. Mi oedd Aberystwyth wedi cadw 2 lechen lan cyn heddi yn erbyn Caernarfon ar Flint. Mae hwnnw wedi mynd i'r gwynt. Darlington ceisio troi ar amddiffyn lan tuag at John Owen. Unwaith eto Pontypridd grif yng nghanol car. Ennill y bêl na nôl Lewis. Cyntaf o Ebrill a cywodydd Ebrill i ni yn cael hefyd yma. Yn sgibo mewn o'r chwythyr dde wrth i chi edrych ar y lluniau. 35 munud wedi chwarae. Pontypridd 1, Aberystwyth dim. Gol Tom Davies i ail gol yn erbyn Aberystwyth. Ysgoriodd e i wneud y sgôr yn 2-2 ar goedlen y parc yn y gêm rhyfedd na. 2-1 rhyw 6 wythnos yn ôl. Mae Curtis Rees mewn yn y tîm yn lle Elliot Richards wedi anafu. Mae wedi creu argraff ers ymuno o Ferthyr. A dyma Jordan Nott allan at Davies. Chwarae da gan Davies unwaith eto tu fewn at Amwn, ond Lewis yn methu troi. Kieran Lewis yn yw a Iwan Lewis sydd yn clirio i Aberystwyth, ond
Wel, treni dy fi fan hyn am John Owen, mae'n edrych yn ynysig iawn yn y llinell flan I Aberystwyth. Ydy, mae yn, ond dwi dall, allan ar plan ydi bod o'n sefyll I dyd I trio cael y peli fewn iddo fo, efo ddal o beli fyny, I ddod â chwaraewyr I fewn o ganol cae. Ond, os ti'n gyflymach na am Niffynwyr, sa fi bob tro'n edrych, os dyn nhw'n siwg jyst cicio'r bel allan, di pasio hwnna, di pasio iddyn nhw, cicio'r bel allan, clirio wel, na rediadau tu ôl I lawr o sianel ta. Cynnig lle oedd y bylcha, oedd yn amddiffyn, Pontypridd I symud I fyny, tu ôl ydy'r gwagla. Camgymeriad gan Marginson. Mae yna drosedd. Cyming sydd yn troseddu. A mae yna gerdyn melyn I Luke Cummins, ail gerdyn melyn o'r prynhawn y drosedd ar Niall Flint. A dyma beth o Pontypridd angen fod yn ofalus eto. Nhw sy'n dominidio'r gêm, nhw sy'n tu flaen ar y gêm, un I ddim. Yn yr ail hanner mae'r bwynt tu ôl nhw, ond hefyd camgymeriadau arall wedyn yn achosi problemau I hun, a eto, fatha gêm y bel arall mewn i'r bocs. Pwynt da iawn dwi'n meddwl, oherwydd mae yna chwaraewyr Pontypridd da ni'n wybod sydd wedi cael cardiau melyn a coch sydd wedi methu gema tymor hyn. Wel, Canavan yn paratoi, Anderson ar gic grydd. George Radcliffe yn dal y bel, ond oedd ddim un chwaraewr mewn gwyrdd yn agos. Mae yna newidiadau pellach yn mynd I ddod I dîm Aberystwyth. Fe sonion I bod Jake Canavan wedi cyrraedd yn hwyr a bod wedi cerdded heibio I Malcolm Allen fan hyn a gallon ceg gyda fe. A bron iawn, coelio fi. Lle ti di bod? A gyn ni'n clywed falle taw Alex Darlington fydd yn gadael. Thorn. At Kirkman. Flint mae'n trio. Mae'n trio gweithio, mae'n trio nid rhywbeth digwydd. Sgiliau bach pert gan Niall Flint, pen pella. Mae wedi bod yn edrych, mae'n chwaraew prysur iawn, yn dweud. Ydy mae gen rhyw agwedd does. Dydy ddim yn mynd I roi fewn a tablu trwad fewn. A mae bob un nhw angen yr agwedd yna. Os di Aberystwyth wedi aros I fyny tymor yma, mae'n amser torchi llewis. Mae'n amser torchi llewis, ond yn ffodus am Flint, mae'n trial chwarae ben I hun am beth waith. Mae'n trial disneud siŵr mae bel mae angen pêl arall I bawb arall. So, na'r unig problem o, wrth gwrs, mae'n gweithio'n galed sgilio efo, ond mae angen trial gweithio fwy efo John Owen, gweithio fwy efo Darlington, Iwan Lewis I cael fwy o effaith ar y gêm. Mae Anthony Williams, reolwr Aberystwyth. Wel, mae e'n wallgo. Oherwydd dwy waith, mae wedi ceisio cael Jake Canavan ar y ca. Oherwydd taw tap gwyn oedd e'n defnyddio'n wreiddiol. Oedd rhaid newid hwnna I dap gwyrdd. A mae hwnna jyst yn dangos I chi taw Alex Darlington sy'n gadael y ca. Y profiadol Darlington, mae e'n hercian hefyd. Felly, anaf efallai I Alex Darlington a Jake Canavan yma. Wel, dwi falch bod y dyn yma wwan o'r diwedd ar y cae, 19 oed, ar fenthyg mae'n Aberystwyth. Ond maen nhw'n meddwl byd yn mwyn seintiau newydd. Ond dwi'n gwybod un peth. Bel hir, grydd gan Bontypridd. Mae'n frwydr am y bel, does dim trosedd. Mae gan Danny Williams. Isio naddu ffordd ar hyd y linell gol. Canavan sydd yno. Angen iddo fe fod yn ofalus ar hanner Wel, mae'r ergyd yn dod mewn, un wylltod I gan Danny Williams, ond cyffyrddiad cyntaf Canavan, bron yn arwain ar gicor smotyn. Oed, maen nhw'n meddwl byd yn mwyn seintiau newydd o'n I am wneud, ond yn ei weld jyst ti'n cael bach yn mynd bel I ffwr yn y diwedd, a wedyn bron I ddod y gicor smotyn. Ond be ni am wneud amdano fo? Dwi'n gobeithio fi Harris ddim yn gwybod reolwr o seintiau newydd sut mae wedi paratoi. Gobeithio mae wedi paratoi ar y cae. Be mae'n mynd I wneud ar y cae yn well na be nath o ddiwrth y cae, gyrraedd ma'n hwyr. Mi oedd ergyd Danny Williams wedi gwiro oddi ar amddiffynwr Aberystwyth. Cic gornel felly I Bontypridd ar y drod chwith yn cael ei chremanu mewn peniad holl bwysig I glirio am cic gornel arall gan Kirkman. Dwi'n licio fo. Dwi'n licio Kirkman. Mae'n lot I gynnig, dwi'n meddwl. 19 oed. Fel ni sôn, mae Pontypridd llawer fwy y tîm fwy o faint mewn ffordd Marginson, right, not fan yna. A da ni efo Kirkman, Canavan efallai pigo fyny. So mae angen Pontypridd trial neud fwy o'r chances yma sef nhw. Lewis eto crimani mewn, mae'n cael ei chlirio. Canavan yn uchel i'r awyr, mae'n cario ar y gwynt.
tuag at Arneson. Dim llawio yn erbyn Arneson. Aberystwyth yn ceisio newid cyfeiriad y chwarae, maen nhw'n penio ymlaen, maen nhw'n troi Luke Cummings. Unwaith eto, mae'r bêl yn syrthio i Clayton Green. Wedi gweud bod e fel magnet, mae'r bêl hir na'n chwilio am Moon, a drochwch lle mae Matthew Turner. Turner oedd i ar ei linell a'r peniad yn clirio gan Jack Thorne, capten Aberystwyth. Wel, beth yn y byd oedd Matthew Turner yn meddwl am fanna. Aroswch eiliad, dyma Aberystwyth yn ymosod lawr o'r asgell chwith. Mae gan Flint, mae 3 yn disgwyl croesiad. Angen gol yn ôl iddyn nhw. Yn y diwedd mae allan ac mae yn gigrydd i Bontypridd. Ie, fi'n siŵr beth mae Turner yn neud, mae'r gwynt yn erbyn nhw, a wedyn trio mynd allan, Kirkman yn corio lawr, a wedyn Thorne eto. Thorne eto, a'n ddiffyn yn dda, dropyn yn dda, ond eto mae 4 yn erbyn 1 neu 3 yn erbyn 1, a mae Arman yn cael bach gormod o... Dim mewn look, mewn ffordd mae'n heiddi ei look, ond mae angen amddiffyn well yma. Mae'n cael ffordd i hun. Cytuno. Gan yr amddiffynwyr. Ac i fod yn deg i Moon, oedd y cyfle yna'n gyfle anodd. Nath e troi yn yr un symudiad, cael y bêl dros ben y golgeidwr, oedd e ar darget. Na i gytuno efo chdi, Mike? Ie, a fi'n credu oedd e ddim methu gwneud dim byd all. Oedd siawns o fe, oedd e ar target, a nath roi siawns iddo yn chwarae teg. Mae'n chwarae'n dda iawn ar hyn y bryd. A Danny Williams ni'n credu sydd yn gweithio'n dda iawn efo fo. A fe'n ffeindio pocedi gwahanol, a Ben Moon yn rhedeg tu ôl, a mae Danny Williams yn just yn gweithio tu flan Thorne a Litchfield ar hyn y bryd, fel ni'n gweld fan yna. A Moon ychydig o look fan'na, derbyn y bêl yn ôl. Dim ond Williams sydd o'i flaen mewn. Cremannu'r bêl mewn, a tro hwn mae Turner yn casglu. Gêm ola y penwythnos nawr yn cael ei chwarae o'n holl uchaf bwyntiau'r penwythnos nos lun am hanner ar 9 a nos fawrth am hanner ar 6 ar S4C. Yw 2 funud sydd yn weddill yma o'r hanner. Ergyd wych gan Flint ar darget, cyffyrddus i George Radcliffe, ond falle chwaraewr gorau Aberystwyth Flint ar ergyd. A fi'n credu fi Pontypridd digon hapus efo hynny hefyd, Flint trial cael chwip o gol o 35 llath o fyna, ond eto mae Aberystwyth yn tro mewn i'r gêm, ond gobeithio trial bildio rhyw fath o siawns arall yn hyn. Ia, yw amball fflach mae Aberystwyth yn rhyw greu de, ond un o hynna ti isio cofio os dyn nhw'n sgorio. Ond dwi'n licio be mae Flint o le wedi trio wneud yn hanner cyntaf yma, mae wedi trio cael un i fewn i'r gêm. Oedd hwnna'n un hawdd i Radcliffe yn y gol, doedd. Ti'n gwybod am George Radcliffe, chwarae Gymru dan 11, 10 gwaith, efo pwy oedd y chwarae? Ti'n gwybod? Oedd y rhestr o chwaraewyr fi'n credu sydd yng Ngharfan Cymru gan gynnwys Ben Cabango, Rhys Norrington, Davies, mae yna eraill dwi'n meddwl, Malcolm ti'n mynd i enwi? Mae yna'r eraill. Dyna'r ddau nes i'n gofio. Mae drwodd gan George Radcliffe, a mae hwn wedi chwarae yn Uwch Gynghrair Cymru o'r blaen, wrth gwrs. Rhyw 2 blynedd yn ôl, mi oedd e ar fenthyg o Gaerdydd i'r Bari, 16 o gemau yn cael ei rhyddhau eleni ac yn ymuno â Phontypridd. Yn sicr wedi creu argraff ers ymuno, ildio ond 1 mewn 4 gêm. Efo Ashley Morris hefyd yn cael anaf. Fi'n credu just y gêm wrth y Radcliffe ddod mewn, so lwcus iawn fod yn cael Radcliffe i fewn. Fan yn tacluso, Aberystwyth yn rhedeg allan o amser, a mae yna 2 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner, a Moon yn dod o hyd i Williams, ond eto Aberystwyth yn cael drws yn glep. Evans, prif sgoriwr Aberystwyth, a mae yn ennill cicrydd hanner Aber, ond mae un cyfle falle arall i Aberystwyth cyn i ni glywed y chwiban am yr hanner. Os fi ddim mewn at y box, mae'n siŵr, ond fel yn chi weld, mae Pontypridd yn domineiddio'r bêl efo Davies a Cummins yn chwarae'n uchel, a felly mae hynny'n rhoi rhywbeth o gyfle i Aberystwyth efo tri y blaen yn gobeithio eillitio Marginson, Wright a Not. Am ddiffyn Pontypridd wedi gwthio i fyny cymaint ac sydd yn bosib, ond Canavan ar gigrydd. Y peniad lawr! Oedd Radcliffe yn effro. Jonathan Evans oedd y gosa. Unwaith eto cyfle yn diflannu i'r ymwelwyr. Bêl hir gan Not, chwilio am
Williams, Canavan ar draws. Williams digon hapus i adael y bel ymlwybro dros yr yslis. Ie, cofio'r dyn yma. 18 o goliau gatho un ffordd mewn un tymor. Pan oedd ar fenthyg o Gaerdydd. Ond 2 gol mewn 20 gêm tymor yma. Dwi'n credu mewn chwarae rôl gwahanol, fel dyn ni sôn, dwi'n credu bod bethau Armand sydd yn cael fwy o siawns tu flaen y gol, a mae Dani'n neud y gwaith caled. A hefyd mae di eistedd mewn tîm bach fwy yn y chwarae yn gael cae hefyd i'r tîm am anafiadau wrth gwrs. Ond fi'n credu na'r rheswm Mount, dim achos mae fe methu sgorio gol. Curtis Rhys oedd ar croesiad, chwilio am Amwn. Amwn ar ei bengluniau, ond cael y bas i mewn. Ac yn derbyn i nôl oddi wrth Clayton Green, ond yn methu rheoli y tro hwnnw. I wedi chwarae 2 o'r tair sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd hanner. Os bysa fi disgwyl 19 gol, fel ymwysodwr, un tymor, yn 19 oed, a fo'n disgwyl 2 mewn 20, sa fi reit siomedig o'n hyn. Sa fi mewn rôl gwahanol. Mewn rôl gwahanol, yna'r cwestiwn, mae angen rheolwr gofyn iddo sut gallai gael gwell allan o Danny Williams. Dwi'n mynd credu mai bai Danny Williams dio. Felly dwi'n mynd cael y siawnsys i gael, ond wrth gwrs, mae bob tro, mae pawb eisiau sgorio fwy golau. Dwi eisiau sgorio fwy golau, Matt. Eiliadau ola'r hanner, Pontypridd 1, Aberystwyth dim, George Ratcliffe dros y gicrydd. Ar yr ongl wedi anelu at Amwn. Amwn yn cael ei ben iddi, Aberystwyth yn clirio. Mae hamser nhw yn rhedeg allan ar ddiwedd hanner sydd wedi bod yn dra siomedig iddyn nhw. Wedi colli Louis Bradford yn ogystal ag ildio'r gol. Ia, di cynnig llawer yn ymosodol o gwbl. Aberystwyth 1 gyda'r y gol, felly mae'r rhaid nid y well yn yr ail hanner. No waith gan Anthony Williams i wneud. Dyna chwifan ola Nick Pratt o hanner sydd wedi perthyn i dîm y gŵr yma, Andrew Stokes. Unig gol y gêm yn dod wedi 31 o funudau, peniad hyfryd gan Tom Davies ar fenthyg o Gaerdydd o groesiad gwych Luke Cummins. Jack Thorne, wedi achub Aberystwyth o leia dwywaith yn yr hanner yna, ond mae wedi colli Louis Bradford o'r cefn. Mae angen i Aberystwyth ail strwythuro ar gyfer yr ail hanner. Ar yr hanner, Pontypridd 1, Aberystwyth dim. Dewch nôl am y trafod ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Gêm fawr yn y gwaelodion yn Uwch Gynghrair Cymru JD. A dim ond un tîm sydd ynddi, i fod yn hollol onest â chi, Pontypridd yw'r rheini ar y blaen o gol i ddim ar yr egwyl ac Aberystwyth wedi dioddau yn yr hanner cyntaf yna. Digon o gyfleoedd hefyd, gallai ni bod yn fwy, ond fel ni gyd yn gwybod, fel ni wedi dysgu ar draws y blynyddoedd, gall unrhyw beth ddigwydd. Davies ar gol yn y pen draw, Ponty yn ei heiddi hi. A fel fi'n gweud, maen nhw wastad ond mewn gêm bêl-droed, pan mae un i ddim ewi. Emlyn Lewis di camu lawr o'r pwynt sylwebu, nôl i ochr y cae. Wel, mae'n man i fynd edrych yn syth ar y cyfleoedd na, o ran Pontypridd. Emlyn, ond yn teimlo fel, mae'n teimlo fel bod yna fwlch rhwng y ddau dîm yma, pnawn yma. Ar hyn i bryd mae'n gwy un ochr rhai gweud. Mae Cummins a Davies ochr dde, ochr chwith yn achosi broblemau iddyn nhw. A wedyn mae canol y cae Pontypridd yn bob ail bêl a Kieran Lewis yn dominatio'r bêl bob tro. Edrych ar un pas a dyna Danny Williams a Ben Amwn fel ni'n sôn, tric bach fan hyn yn achosi broblemau. A bron yn sgorio y gol cyntaf yna yn Davies eto. Beth sy'n mynd trwy'ch meddwl chi pan chi yn methu cyfleoedd? Fi'n gwybod bod nhw wedi sgorio, ond nhw'n ban y gol i ddim. Ond fydd na nerfusrwydd yn stafell newid Pontypridd? I'r amddiffynwyr efallai, achos nhw sydd efo'r challenge o cadw bant, ond na, i'r ymysodwr yn siŵr yn y bach fwy positif, a gobeithio cael cyfleoedd arall. Mae Amon wedi cael cwbl o gyfleoedd nawr, fe siŵr Siom ddim cael gol, ond gobeithio fe geithio gol erbyn diwedd y gêm. Mae'n chwarae dda, mae'n edrych yn drefnus Pontypridd i fod yn deg. Ydyn, mae'n rhaid gweud, ond mae'r unig ffordd mae Aberystwyth yn achosi broblemau i cael tri yn uwch, a mae Davies a Cummins yn chwarae'n uchel, felly mae lle i gael tu allan, Nott a Margetson, ond ie, mae Pontypridd yn dominatio'r gêm. Ac yn i weld y gol, y gwahaniaeth rhwng y ddau dîm, cyfnod o bwyso a, wel, dim amheuaeth bod nhw'n heiddi ddi, ddweud y lleia Emlyn. Na, dim yn gwbl. A Aberystwyth jyst methu clirio'r bêl fyna. Kieran Lewis yn cael troiad, pêl a wedyn Cummings, pêl yn ferfol dda, a draw Davies yn dod tu fewn. Debyg i Trent Alexander a Robertson yn y dyddiau, ond fel ydych chi weld, Davies tu fewn Walsh, a mae angen Walsh agor i ysgwydd, dwi heb neu hynny, a mae Davies tu ymlaen a gol da. Davies ar fenthyg o Gaerdydd, mae'n ddiddorol, maen nhw mewn sefyllfa delfrydol fan hyn i ddenu chwaraewyr o'r clybiau proffesiynol. Chi yn met lawr yr hel, falle bod y polisi gwahanol o ran met, ond maen nhw'n neud, maen nhw'n cael cwpl o fois o Casnewydd mewn tymor yma hefyd. Mae'n gwych i weld, Mae'n gwych i weld, mae Radcliffe wedi bod efo Barry, mae pobl yn mynd ar fenthyg i lot o glwbiau yn y gyngor, ond beth sy'n bwysig hefyd, mae busnes efo Pontypridd fel yn sôn, efo Paul Regan ar hyn y bryd yn gwthio'r busnes yna. So mae rhaid i gael i gwario ar pobl sydd ar y lwn. So mae hynny'n bositif yn ffordd yna beth sy'n gryfder am Pontypridd. Beth sy'n positif i Aberystwyth, y blaw ffaith bod dim ond un gol sydd yn ddig. Gan i weld rhoi cyfleoedd nhw fan hyn. Maen nhw'n dîm sy'n hanner cyntaf siomedig dros ben, ond maen nhw dal yn dîm sy'n gallu fod yn beryglus. Maen nhw dal yn y gêm, a na beth sy'n bwysig. A fi'n credu Anthony Williams yn hapus am hynna. Wrth gwrs angen i dau newid o Darlington yn dod off, a Bradford yn dod bant o'r cae. Mae hynny'n mynd i rhoi siom mewn ffordd i'r dîm, i'r chwaraewyr ar y cae, ond fel ni sôn, maen nhw yn achosi rhyw fath o broblemau. Dyn nhw ddim efo dim meddiant o'r bêl, a fi'n credu mae Aberystwyth digon hapus ddim cael meddiant. Ond mae Flint, mae John Owen a Johnny Evans angen dod mewn i'r gêm, tymor bach yn fwy, achosi tymor bach yn fwy broblemau, ond problem sydd efo nhw ar hyn y bryd, jyst dim y lefel o'r final ball fel mae'n sôn. So na'r unig problem sydd efo Aberystwyth ar hyn y bryd, ond gobeithio dyn nhw'n nôl mewn i'r gêm a byth yn gwybod. So mae un siawns i Aberystwyth a byth yn gwybod. O un i ddim wedi ar regwl, trwy ddiwethoedd yn y gwrdd, y tîm cartre'r adeg ni, gorffennodd hi'n 2 gol yr un. Chi byth yn gwybod, pidwch gadael ni, fel tasach chi'n meiddio, byddwch chi'n gael ni nawr, ni siarad y capten Cymru Ec fan hyn, ni'n mynd i glywed gan ni reolwr nhw, ffrind i bawb, Mark Jones gyda Sioned. Diolch Dylan. Mark, me and you, we've just about dried off from the shower we had in that first half. Thoughts on that first half? Ponty deservedly in the lead? Yeah, I think deservedly in the lead. They might be disappointed and are a couple ahead. They've been powerful. They've been the stronger team. Ben Amun's been a danger since the first minute to the last minute, and I think they're comfortably ahead at the moment.
We've got Emlyn Lewis as a part of our team on Scorio today. Emlyn might want to look away for this one because we're going to talk Penybont, Mark, and we're going to talk Nathan Wood. What a goal this was from Nathan last night, and what a comeback by Rhys Griffiths' team. Yeah, it was a fantastic game. Both sides were absolutely brilliant. Met a little bit unlucky, but yeah, it was a brilliant win for Penybont, and what a goal from Nathan Wood. You know, he has his ups and downs in the game. You know, some managers leave him out of teams and might make mistakes in their careers, but what a wonderful goal. It's one of the best goals I've seen in the Cymru Premier for a long time, and congratulations to him. And Nathan, of course, is a player you know very well. He was a part of your Cymru C squad. How pleasing is it to see him getting that kind of goal? Yeah, it's great. Most probably, like I said, he didn't make the starting lineup, and he most probably thought he should have made the starting lineup, and he's answering people back, and he's answering people back in the right way. Wonderful goal. I won't say it, but Maradona-like. I knew you were going to get Maradona in there somewhere, Jonah. Jonah, thank you very much for your company. Well, gol Tom Davies sy'n gwahanu'r ddau dîm yma ar yr hanner. A fel mae pethau'n sefyll, Pontypridd, un cam yn nes at ddiogelwch. Ymunwch â ni ar ôl yr egoel ar gyfer yr ail hanner. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C. Screwfix Sprint, yn noddi pêl-droed ar S4C.
Croeso nôl ato ni I Bontypridd. Tair wythnos I heddi, y penwythnos arferol, y tymor arferol, rydyn ni wedi dod I ben yn Uwch Gynghrair Cymru, JD penwythnos nesa. Gêm fawr arall yn y gwaelodion, Fflint yn erbyn Caernarfon. Uchaf bwyntiau I ddod. Cofiwch, nos lun, o'r cyfan sydd wedi digwydd penwythnos yma. Ond fel o'n i'n gweud wedyn, di Sadwrn nesa, Fflint yn erbyn Caernarfon. Ar hyn o bryd, Fflint ac Aberystwyth yn gyfartal o ran pwyntiau, lawr yn y gwaelodion, gemau mawr, dros y lle I gyd, gan gynnwys hon. Ail hanner mawr I ddod fan hyn. Pontypridd sydd wedi rheoli, ond dim ond un gêm, un gol hyd yn oed sydd yn ddir. Dwi'n mynd nôl at ein tîmau sylwebu. Unwaith eto, draw ni at Mike Davies. Diolch yn fawr, Dylan. Yw'r gol Tom Davies wedi 31 o funudau sy'n gwahanu'r tîmoedd. Dwi'n siŵr bod Anthony Taff Williams wedi cael digon I ddweud yn yr ystafell newydd yna. Ar hanner amser. Malcolm, hanner amser petai ti'n sgidiau Anthony Williams, beth fydde'r neges i'r tîm? Bod mwy hyderus a credyn I gilydd pe fach mwy a trystio I gilydd efo yr pasio I chwarae cryfdar wedyn os dyn nhw'n cymryd y bas bach ychwanegol na hefyd mae gen nhw'n Johnny Owen I fyny'r llinell flaen a fatha mor bell o ddiwrth pob dydy o ddim mewn cysylltiad efo'r chwaraewyr ganol cae mae'n rhaid I gael gwasanaeth o safon I fyny iddo fo cael dal y bel ynddi wedi gyda chwaraewyr fel fi o ganol cae amser i'n rhediad yn gwybod mae'n mynd I ddal y bel I fyny mae'n basio well Emlyn o ran Pontypridd, maen nhw wedi chwarae'n dda iawn yn y hanner cynta. Beth fydde'r neges gan Andrew Stokes? Mwy o'r un peth? Ie, yr un peth, really. Just dim camgymeriadau, cael ei gweithio, gwneud siŵr bod Danny Williams a Ben Amon yn cael siawns tu ôl I amddiffyn Aberystwyth a wedyn gobeithio domineiddio'r ganol ca hefyd. So, yr un fath, really. Niall Flint sy'n casgu'r ben I Aberystwyth. Cummings o'i flaen Curtis Rees yno hefyd, ond mae Niall Flint yn rhedeg allan o le lawr o'r yslis chwyth yma. Ie, mae dos a ddim cariad I golli rhwng Cummings a Flint. Nath o eto fan nath o chwerthin ar Flint a bod o'n llithro ar y bel ar o'r tir y chwarae. A jyst nath o cerdded I mewn efo. Cummings yn trio rhyw gêm bach seicolegol efo Flint. A ti'n mewn meindio gweld hynny hefyd, Mark. Bach o hwyl. A spice. Ie, bach o spice, dyn ni. Ie, bach o spice yn y gêm. A hefyd, wrth gwrs, cerdyn melyn I Cummins. Felly bydd Flint am ddeni'r tackle nesaf, mae'r drosedd nesaf. Bydd y Emlyn ddim yn gwneud y math na, beth? Na, dim fi o gwbl, honest. Wedi cael Tom Ben gyda dy fam. Right, Clayton Green, capten Pontypridd, un o chwaraewyr mwyaf dylanwadol y gêm hyd yn hyn. Dyma Curtis Rees a Pontypridd mewn i'r trafferthion slick yma o symud y bel o gwmpas a nôl gan Radcliffe. Radcliffe nawr gyda mantais y gwynt. Dyma cyffwrdd y bel sydd angen mwyn cyrraedd hanner ffordd. Dyma Aber yn dod. Owen ymlaen at Lewis. Mae'n y gymorth gan Flint, ond mae'n mynd I hunan. Lewis yn troi at y posib pella o John Owen yn hedfan mewn, ond ychydig dros I benne. Ond dechreuad pwrpasol gan Aberystwyth ar ddechrau'r ail hanner. Evans yn croesi. Mewn eto, mae Lewis! Mae'n arbediad rhagorol gan George Radcliffe. John Owen ar ergydrwd chwyth. Ia, da ddim yn yr ergyd gorau yn y byd oherwydd mae'n gyda canolbwyntio, mae ar ei droed anghywir, ddim i'r un cryfa ganddo fo. Yr un chwyth mae ar, mae'n gyfla hanner. Mae rhaid iddo fo I fi sgorio. Wypiau fewn. A John Owen wedi gwneud mor dda fan yna ddo. Mae Ewan Lewis dod mewn. Chwip a wedyn, dyna arbediad a rhagorol gan Radcliffe yna, dwi'n credu. Wel, buon ni'n sôn am dylanwad George Radcliffe a'r berfformiadau Pontypridd yn gynharach yn y gêm. Dyma ond I bumed gêm. Yr ergyd gan Owen. Mae ti ôl fo, dwi'n bach o fyd ydy. Llaw cryf, syrthio'r y bel, yn sicr wedi arbed gol. A Brennan Johnson oedd yn yr un tîm efo. Nes I checio yn ystod regwyl. Sut fydre angofio Brennan Johnson o fath wedi sgorio heddiw ar ôl peidio. Gwraig Gymru. Pontypridd. Ar meddiant, sgoriwr Davies.
anffodus efallai i fod yn gyfartal. Ond yn ddiolchgar tu hwnt i'r gol geidwad sydd wedi gwneud sut gymaint o argraff ers ymuno. Bale dros yr amddiffyn, Canafan yn helpu ddi mlaen, ond y frwydr canol can yn cael ei hennill gan Rhys Lewis a capten Clayton Green. Dyna dwi'n gweld boes wendid Aberystwyth ar hyn o bryd ydy yng nghanol y canol can a dyma fe eto fel magnet i'r Bale. Lle bynnag mae'r Bale, mae Green. Bydd cuddiad ydy. Bydd cuddiad. Dwi wedi gweld o'n cael gêm sal a mae wedi bod yn rhwystredig efo fo'i hun a di wneud taclos bach gwirion. Ond sy'n well gan ni fo'n tîm i. Na'n erbyn fi. Y problem ni gweld, mae gormod o le i gael i ganol cae Pontypridd ar hyn o bryd. Mae'r gwagle rhwng y tri yn y flaen yr Aberystwyth a'r ganol cae a'r pedwar yn y cefn yn lower i fawr. A felly, wrth gwrs, mae Pontypridd yn ein dda iawn, ond mae Aberystwyth hefyd yn ein rhwydd iawn iddyn nhw. Ni wedi chwarae bron 5 munud yn yr ail hanner. Dyma hyfforddwr y Pontypridd Andrew Stokes. Wyt ti Emlyn yn siarad fel hyfforddwr profiadol, wrth gwrs? Ddim yn siŵr profiadol, dwi yn hyfforddi. Dwi wedi cwblhau yr eilais yn sôn trwy'r FAW, so dwi'n ceisio hyfforddi, dwi'n hyfforddi tîm Bucks cynta efo Charlie Goldsby, so dwi'n mwynhau hynny ar hyn o bryd. Da iawn, chdi. Siwr lwyddiant chi'n cael tymor yma? Newydd ennill y Gynghrair, a dyn ni efo play-offs i mynd fyny eto mewn mis, so edrych mlaen am hynny. A mae'n challenge gwahanol hefyd. A fel y fforddwr, be sa'ch ti wedi deud am y camgymeriadau i gol Nathan Wood neithiwr wrth ar amddiffynwyr? Fel hyfforddwr, rhaid i fod yn saff, fel y chwaraewr, dwi'n gwybod. Wel, dwi'n gwybod beth wnes i, Malx, ond dwi'n methu gweud ar lein yn ffodus, neu bydd gormod o complaints i gael ddod fewn, dwi'n siŵr, Malx. Nath Nathan Wood, nath o sgorio, codi'r bel, a rhedag heibio chdi ar dy ffordd nôl. Wel yn byd, diolch yn fawr, Malx. Rhaid, nôl at y gêm hon, Adabas. Pontypridd 1, Aberystwyth dim, a George Radcliffe, a'r Bale yn ei ddwylo, dyna... Dyle hon di bod yn gic gornel, dwi'n siŵr. Na, nes ti weld hefyd Cummins eto yn mynd i mewn dy fo, yn gorfforol, jyst deitha fo, dwi o gwmpas dal i fod. Jyst bod yn anifir o fo. Aman at Danny Williams. Williams, cadw'r Bale mewn, 2 o'i gwmpas e, Thorn yn un ohonyn nhw, a mae Williams wedi gwneud yn dda i ennill cit gornel gynta'r ail hanner i'r tîm cartre. Ie, jyst meddyn nhw angen ella efo'r dechrau mae Aberystwyth i gael, jyst i tynnu'r gwynt o'i seiliau nhw. A cyfa iddyn nhw cael gwasanaeth o safon i fewn rhan o'r cit gornel fa. Do, mae Aberystwyth wedi dechrau'n dda iawn yn 5 munud cynta, ond mae nhw'n ofalus fan hyn. Mae Pontypridd wedi dod lan, a gobeithio bydd pêl da, croesiau da gan Tom Davies fan. Davies, y sgoriwr ar gic gornel, eto ni Chrymani ddim yw, mae'n Bale dda, mae'n cael ei helpu mlaen gan Ben Amon. Fe gath y cyffyrddiad reit ar ei dalcen, ond methu cael i anel at gol. Chwip o groesiau fyna gan Davies, efo mor gyflymder ar y Bale, a mae mor anodd i amddiffyn yna. Mae fe jyst o ben y person cynta, a ti methu amddiffyn yna. Mae'n anodd i chdi fel amddiffynwr, ond i fi fel ymwysodwr, mae'n gret. Gweld y croesiau dod, jyst... Cyd y fforddwr ti, Emlyn, Charlie Cosby? Ie, Charlie Cosby, Ciana, sy'n chwarae ddoi hefyd, a Becky sydd hefyd yn y clwb. So, neis weld nhw'n dod i wylio'r gêm, wrth gwrs. Bale, cael ei chwarae mlaen, a pan wyt ti'n hyfforddi fanna, pwy yw'r good cop a'r bad cop te? Gyda guess os ydyn ni. Na, dyn ni'n... Dwi'n siŵr fod Charlie siarad yn neis gyda chwaraewyr a tythau. Da ni gyd yn go neis, Na, dim good cop, bad cop i gael, rhaid gweud, just cael dweud beth sy'n angen i nhw ddweud. Pwy sy'n ei cariad i'r Mae'r balans i gael, Malx, mae'r balans i gael. Na i adael ti meddwl am hynny dina. Aber yn colli'r meddiant, dyma Danny Williams, ond mi oedd Liam Walsh ar draws a Matthew Turner oedd hi ar ei linell. A diddorol, 2 gol geidwad dan ni fan hyn, 2 wedi bod gyda Caerdydd.
Wrth gwrs mae Turner naw hyd gyda'i bod ar fenthyg. Mae Aberystwyth yn ymosod a Jordan Knott yn clirio. Ie, eto, Johnny Owen yn yr awyr. Gath o fi ben iddi, ond nath o fynd am ddiffynwyr efo fo. Bel curo'r ddau dyn nhw. Mae rhaid i Pontypridd just canolbwyntio ar pan maen nhw'n ymosod lle mae chwaraewyr Aberystwyth fo'r bel uniongyrchol na. Walsh yn cael ei gael lawr a Lewis yn dwy'n y bel yn rhwydd mlaen at Amon. Amon yn cael cyfle i droi ac yna ceisio dod o hyd i Danny Williams ond Litchfield yr eilydd ar draws. Ond eto arwydd o'r ffordd mae Amon yn cael lle a mae gryfder yn gallu troi. Ond mae'n rhy rhwydd o'n. Ond nes ti ddeud yn hanner cyntaf, eto dwi'n meddwl un peth, mae Amon wedi gwella gymaint ys bod wedi symud i fan hyn. Mae'n 31 oed rwan, felly. Ond mae wedi cyrraedd lefel lle mae'n meddwl, oce, well i fi profi pwynt i fan hyn, po fi gynda'r Uwch Gynghrair, mae'n sgwrdd dweud a gol, nath o sgwrdd bych chi? Do, Max. Mae'n nath le, oedd i'n 3 ddim, nath o sgwrdd un, Max. Diolch yn fawr. Cadw hwnna, diolch yn fawr. Ti'n cael lot o six, rhaid credu, wedi dod nôl i weithio gyda ni. Ond be ti'n meddwl ta, o tymor dwytha, ben amwn i tymor yma, ben amwn, neu ti wedi chwarae yn erbyn o dros y blynyddoedd. Blwyddyn yma, mae'n ddediadau fo mwy clefar, mae'n mwy smart o pa ddediadau i wneud, os dwi'n mynd yn fyr, os dwi'n mynd yn hir. Mae'n gofyn cwestiynau, mae'n mynd i cymysgu chwarae lot gwell. Wel, y tig, dwi'n gwybod mae Stokes wedi, mae Pontypridd wedi gwneud yn siŵr bod y tîm yn chwarae rownd Ben Amon tymor bach. Efo pen y bont, felly oedd Rhys ffordd ei hunan i ffordd oedd eisiau chwarae'r gêm a ond mae Ben bob trwy'n achosi problemau i Pontypridd, lle mae felly oedd e heb achosi problemau i pen i bont. So, felly, hefyd, mae'n mor hapus yn ei le, mae'n mwynhau ei bêl-droed, a felly ar pen i bont oedd e bach fwy gormod o Mae'n gwybod bod e'n cychwyn pob gêm, lle yn Pontypridd oedd e mewn a mas, falle bod Rhys Griffiths yn methu trafod Dymash Morris. Fe oedd wedi chwarae 24 o gemau ac ildio 45 i ben y bont cyn cael anaf, a fe chwaraeodd yn y gêm i Bontypridd a cyn iddo fe i gael anaf. A fe nath i gêm ola fe oedd y gêm tair yr un yna ar goedlen y parc, ond ers hynny George Radcliffe wedi dod mewn ac yn sicr wedi newid pethau, ond un sydd wedi rhoi gwasanaeth arbennig i Uwch Gynghrair Cymru. Ash Morris wedi ennill y bencampwriaeth gyda Llanelli wrth gwrs. Jordan Knott gynt o Gaerfyrddin, a pan ni'n gweud hyn, ni'n gweld lot o brofiad yn hun Pontypridd pan i chi'n mynd o 1 i 11. Dim jyst y profiad, yr oedran lle maen nhw ddim yn bell o'i gora, blynyddoedd gora yn ei gyrfa. Gyd o bell eto am wn, ond ddim yn trafferthu Matthew Turner yn y gôl y tro hwnnw. 35 o funudau i fynd, a dim ond un eilydd arall mae Anthony Williams yn gallu defnyddio. Meddwl am yr hyn oedd e'n gorfod wneud. Un o'r pethau gweitha lle fod wedi digwydd i Aberystwyth heddiw oedd colli Louis Bradford. Dyma Litchfield ar flaen yn ei lef a'i bas gynta wedi anelu at Jonathan Evans, ond pas o beithiol oedd hi'n fwy na dim byd arall a lle ac amser gan Cummins. A camgymeriad cynta bron Clayton Green fanna, braidd yn fyr oedd y bas yma, dyma Cummins eto. Mae'r gêm wedi colli rhyw bach o strwythur rwy'n Malch, a Meic dwi'n mynd bach o bopeth bob man. Lot o frwydr yn gael y car, ond i stym llif ar y gêm ar hyn y bryd, yn mynd eich bod braidd yn mesi. Dwi'n meddwl bod Pontypridd, maen nhw'n digon hapus i just setlo am y gôl yma. Maen nhw yn mynd i edrych arno fe a gweud, os enillwn ni hon o gôl i ddim, ni'n mynd i ddigon. Wrth i chi edrych ar y tabl fanna, edrychwch ar gwahaniaeth golau Aberystwyth, bydde pwynt nawr yn gwneud cymaint o wahaniaeth gyda'r Flint wedi colli. Flint yn croesawu Carnarfon wythnos nesaf, gofod teithio yma.
Fydd e ddim drosodd i Aberystwyth sy'n nhw'n colli, o bydden nhw'n cael pwynt, bydde fe'n bwynt anferth. Wel, efo beth sydd wedi digwydd heddiw, efo ddau ddim yn... Camgymeriad, cyflwyno'r Bel Yaman, cyfleiddo Blair Mantais, o gwaith dda gan Turner, ond, mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell, a dyma Lewis at Danny Williams, ac yn y diwedd mae Curtis Rees yn codi'r bêl dros y trawst. Arbediad arbennig gan Turner, ond y bêl yn cael ei chlirio oddi ar y linell, ergyd gan Danny Williams gath ei chlirio. Wel, unwaith mae Amwn yn mynd drwad yn ebyn y golwr fan hyn. Ennill mae'r bel, dal i fod mewn llinell syth. Dyna be nath o'r anghywir, pam nath o ddim symud ti ar ongl i symud Turner yn y gol, i wedyn i ti ar ei drawsod, ond Turner yn neud yn gampus. Wel, Turner yn arbed, ond Kirkman oedd nôl ar y linell, dwi'n meddwl, nid Thorn y tro hwn. A unrhyw le arall, y Lewis credu oedd e, unrhyw le arall, oedd e'n gol. Syth at Kirkman, chwarae teg, dal i dir. Sorry, Danny Williams oedd e, dim Lewis. A wedi nôl at y Curtis Rees a Wastraffus yn y diwedd. Wel, dyna oedd y cyfle i Bontypridd i ddyblu'r mantais a falle sicrhau'r 3 phwynt. Mae hwnna'n cadw Aberystwyth dal yn y gêm, ac amser hyn, wythnos yn ôl, wrth gwrs, oedd Cymru ar ei holi o gol i ddim ac yn cipio pwynt ar ddiwedd y gêm. Ac wedi byth eto, ond yr en Modric yn creu y gol i ni fynd o'r wrth y cae, pawb yn switch off. Eiliad wedyn, Rodhead yn sgorio. Wel, tra bod i ni'n i ddim, mae Aber dal yn y gêm. Cic rydd i Bontypridd. Not yn ei chodi ddi'n uchel. Right yn ennill y peniad, yr ôl beniad gan Amwn, gadael iad Cummings bel yn cael ei tharo lawr. Lewis mlaen at Canavan, ond Canavan yn methu reoli a cael y bel lawr o'i flanau. Eto, Ben Amon yn chosi lot o broblemau. Thorn, literally, methu cael gafel yno fo. A wedyn, eto, siawnt at Cummings. Ydy streipi'r bel yn dda iawn, ond, bloc arall. Corfforol cry i ddal i dir, i just aros a cael y peniad arni, mae'n yn anodd. I amddiffynwr delio fod dwi'n sôn am. Dwi'n ni sôn hefyd y bit i'r ffaith a dim ond un eilydd arall mae Aberystwyth yn wedi dod i'r ca. A dwi'n meddwl y bit i Steph Davies, un sydd ddim wedi sgorio yn yr Uwch Gynghrair eleni eto. Diffigoliau ymysg y blaenwyr ydy'r problemau gyda John Owen a dim ond un gol. Fi'n credu bod rygddyn nhw wedi chwarae rhyw 5 gêm ar hugain, dim ond un gol. Ond fel am o Sadwrn, yn ddechrau tymor, ti'n gwneud targedu dim bach mwy na neu, wedyn gweithio'r dy gêm i gael nhw. Tacl hwyr ar Iwan Lewis yng nghanol cael ac i cycrydd i Aberystwyth. Cyfleir i'r rhai'r pwysau maen nhw wedi bod o dan. Da ni wedi gweld llawer gwaith gan Green a fan hyn. Just yn meddwl ella nath o gyfiawna i'r tîm, dwi'n meddwl, oherwydd o'n ein ddau chwaraewyr allan o'i safle. Cummings oedd e, o'n i'n meddwl, pob un yn edrych falle taw Clayton Green oedd e, mae Cummings a Gerdyn Melin, cofiwch. Barod ni. O fi'n siŵr bydd e'r rybydd ola erbyn hyn, a bydd Andrew Stokes yn pendroni nawr, a bydd angen tynnu Cummings oddi ar y ca. Wel, y gic ri ddim yr un ore, ar yn arfoli ar draws yn Wastraffus. Gen nhw'r bel nôl gan Bontypridd, ond gofod dechrau eto. Sonion ni am lwyddiant Scarlett, Snithwr, Caerdydd yn wario heno, Fori, Rygbi Ewrop, Sarasenied yn erbyn y gweill Fori am gwarter i 3 eto yn fyw ar S4C. Gwledd o chwaraeon ar eich cyfer chi. Bel ymlaen tuag at Amwn, eto mae'n cael y gorau o'r amddiffynwyr. Mae'n llon llaw i Thorn go iawn. Pnaw ma. Just... Mae'n edrych fel athletwr tymor hyn. Y chwaraewr i ni newydd sôn am efallai sydd ar goll i Aberystwyth gyda John Owen a Steph Davies a dim ond un gol rhyngddyn nhw. Ie wir. Lewis.
Thorn. Rhaid bach o le yw hynna. Allan at Kirkman. Kirkman, lan at Iwan Lewis. Lewis yn anwybyddu Kirkman tu allan iddo fe. Mae'n croesi'n isiel, ond Clayton Greasy o Millicwr Cosby yn penio'n glir. Yna dyma John Owen. Dim llawio yn erbyn Owen. Mae gan Flint. Flint angen cymorth. Walsh sydd yno. Nôl at Flint. Flint angen iddo fe fod yn gryf i gadw'r bêl mewn. Mae wedi gwneud hynny. Mae'n dod o hyd i Walsh. Walsh yn erbyn i wrthwynebydd. A mae wedi ennill cic gornel. Gwaith da gan Aberystwyth lawr o'r asgell ne. Gwaith da, eto trosglwyddo'r bêl o Iwan Lewis ar ochr chwith. Bach o lwc, John Owen yn dda fyna, a wedyn pasio drawy'r dde'r. Flint yn edrych ar ôl y bêl, a wedyn trial cael croesiad mewn fyna gan Walsh, ond wedyn amddiffyn da gan Not. A gobeithio gyda Aberystwyth creu rhyw fath o broblemau tuag at Ponty fan hyn. Pontypridd meddwl eilyddio, ond efallai aros nes bod y gic gornel wedi dod i ben. Cic gornel i Aberystwyth, yr arwydd, y bêl yn cael ei chrymanu mewn. Y Millicwr Cosby eto, Kieran Lewis sy'n clirio, a mae yna drosedd arno fe. A mae Phontypridd yn rhyddhau. Ac ar ôl y dacl fe nes i proffwydo, alle Andrew Stokes ystyried tynnu Cummings oddi ar y ca. Mae e'n derbyn y penderfyniad. Felly Liw Cummings, y cefnwr profiadol. A mae Flint yn cael gair ola yn ei glister. Ia, mae wedi bod yn diddorol, gwylio'r ddau. Yr un mae wedi bod yn frwydr dda rhwng y ddau, ond Cummings yn gorfod ildio a dod oddi ar y ca. Ac yn cymryd i le, yn gwisgo 34-19 mlwydd oed, Harry Bright. Hwn eto ar fenthyg yma o Casnewydd, sy'n dangos eto emlyn y cysylltiad rhwng Caerdydd, Casnewydd a Pontypridd, chwaraewr addawol iawn. Mae'n dangos cryfder Pontypridd efo'r sgwad sydd efo nhw mewn ffordd, a seis o'r sgwad yn edrych ar bench Aberystwyth. Ys dim llawer i gael ar y fainc, a wedyn wedi gweld efo Pontypridd. Mae Cummings yn cael siawns neu y rhybydd ola gan Nick Pratt, a wedyn eto, iawn, mynd dod off. Harrison Bright yn dod blaen, a felly mae'n dangos cryfder sydd yn gymharu â Aberystwyth. 25 o chwaraewyr sydd gen Pontypridd yn ei garfan. Sam llawer, dwi'n meddwl gyda'r seintiau newid 25. Ond ti sôn amdan yr eilydd fanna, ifanc, ond i gefndir o Academi Caerdydd, 12 mynd i Casnewydd. Oedd e ddim yr un hawsa iddo fe wneud dros i ysbryd. Nath chwarae yn gêm gyfeillgar efo Casnewydd a ni, bocs tua jyst cyn dolyg. Nath chwarae yn ganol o'r 3 ar y pryd yn y cefn. Chwaraewr da iawn, cryf, hoffi hynna dwi'n credu, ond mae'n chwaraewr da. Ti'n meddwl hynna? Debyg i ti, Mal. Pontypridd yn gein y ddau gadw'r bêl mewn, mae'r croesiad yn dod mewn, mae'n rhy agos at Matthew Turner yn y gol i Aberystwyth, ond eto Aberystwyth yn creu problemau hunain o'r tafliad. Jonathan Evans yn colli'r bêl a'r pwysau nôl ar yr amddiffyn. Cwmwl mowr di o gwmpas y parc chwaraeon yma ym Pontypridd. Arwydd o deimladau cefnogwyr Aberystwyth ar ei hôl i o gol i ddim. Kirkman yn bwydo Iwan Lewis, ras rhwng Lewis a Bright. Lewis yn torri tu fewn, rhediad da, cyfle emergyd efallai. Mae'n troi unwaith eto, chwilio am gymorth. Mae Kirkman yn rhydd ar y chwith. Cyfle i hongian y bêl i fan nag yw wir, mae'n croesi'n isiel a mae'n rhwydd i Marginson i glirio. Gwaith da gan Iwan Lewis, ond y bêl ola ni'n siomedig. Bêl ola ni'n siomedig, dyle Iwan Lewis siwr yn mynd drawyr at y chwith, bach yn gyflymach, ond eto ni'n sôn, Cummings yn dod off, Bright yn dod ymlaen, a wedyn achosi problemau eto i'r chwaraewr newydd dod ymlaen y ca. Mae angen fod yn ddefalaeth ar ochr chwith yna. Enfys o gwmpas y parc chwaraeon, os na bot o air i Aberystwyth ar ddiwedd yr Enfys. Jack Thorne ar tafliad hir. Mae'n cael ei chlirio gan Marginson. Mae Canefan yno'n ceisio dod o hyd i Thorne. Fe geith Thorne ail gyfle i daflu hon yn hir. Mewn i drad Owen. Mae dal yno i Thorne. Owen yn troi, creu lle, hongian y bêl i fyny, Jonathan Evans, dyw e ddim y tala, mae'n cael ei guro'n rhwydd, a mae Clayton Green yn taro'r bêl, mor bell a posibl, lawr y ca. Danny Williams yn casglu ac yn cuddio'r bêl.
yno mae'r sgoriwr Tom Davies. A mae yna drosedd amlwg. A dyna'r Enfys yma ar draws y parc chwaraeon. Ond fel wedes i, os yna bot o air fan hyn i rywun i gasglu. Pontypridd ar y blaen o gol i ddim, ond trosedd fan hyn. Ia, oedd hi'n bendant y drosedd. Siawn sy'n unwaith eto i Pontypridd leid y bel yma i fewn i cwrs Cosby Aberystwyth i chwilio am yr ail gol yma hefyd ar i'w deimlad 20 munud i fynd bydd yn nerfyswydd yn dechrau dod i mewn wan. A Kirkman erbyn Cerdyn Melin am y drosedd yna hefyd. Cyfle eto bob tro yn y gosod i Bontypridd i daflu ddim mewn i'r cwrs Cosby. Ansawdd y bel. Dwi ddim eto o'r ansawdd gorau o bell ffordd. Bright. Danny Williams, cuddio'r bel. Fi bron i ddefyd erbyn y bel yna nôl yn Walsh yn rhyngipio. A Davies, ni wedi creu argraff o'r nain. Ni'n chwarae'r gêm mor syml. Cyffyrddiad cyntaf, tu fiwn, tu fas, rhan o drionglau bach pert. Ac wrth gwrs fe sydd wedi sgorio'r gol holl bwysig. Fe sy'n mynd trwy meddwl hwn, Emlyn? Anthony Williams. Please, gen i gol, fi'n credu. Just rhywbeth o gyfle. Ond y prywyn pam maen nhw wedi cael gyfle yn tymor yma, dyn nhw heb gymryd fel ni'n sôn a fel disgwyl. Mae'n sgwrsio fo Steph Davies yma, chwaraewr brofiadol, chwaraewr da iawn, ond eto ddim yn sgorio digon o goliau. A felly dyna achosi ti'n bach o broblem, ond gobeithio sgwrsio fo Steph yna a gobeithio gyda nhw gael gol, dwi'n siŵr. Un i ddim oedd hi yn y gêm gyfatebol ar goedlen y parc pan offennodd hi yn 2 ar yr 1, a hynny wedi 72 o funudau, dim ond un i ddim oedd hi. A mae Steph Davies yn cynhesu pen pella. Mae Curtis Rees ar lawr o'n blaenau ni. Wel, mae Aberystwyth yn gwybod faint o bwysig fysa na cael pwynt neu mwy yn y gêm yma. Ti'n meddwl? Ella 3 gêm maen nhw o fynd allan o'r gynghrair a mae'n tro gyntaf dweud, mae hwnna'n dacw ffyrnig. Os o'ch chi gweld hwnna fel cerdyn coch, te? Ddim Benelin yn un. Nôl ar y gêm. Dyma Jonathan Evans. Evans yn cael ei drad yn rhydd. Mae'n croesi'r y postyn pella. Mae tu hwnt i Niall Flint. Ond mae Aber yn cael cyfnod gorau'r ail hanner. A Flint yn croesi'n gynnar at y postyn pella. Margetson ar ôl beniad. Ni eithi allan am Gornel. Chwarae dig, can y fanna, a Kirkman yn ffyrnig fan yna. Na, mae'n dal efo wrth gwrs, ond dwi'n mynd gerdyn coch i mi. Dwi'n mynd gerdyn coch i mi o gwbl. Wydde ti, ni Curtis Rees, bydde ni'n gweud bod ni'n gerdyn coch. Dwi ddim yn ceisio bwrw, mae'n jyst yn edrych ar ôl ei hun. Na. Sorry, Malx, yn mynd apus i fan hyn. Angen edrych ar ôl ymddiffyn nhw, bydd Curtis Rees yn neud yr un fath i bawb arall, dwi'n siŵr. Steph Davies i fyny. Steph Davies wedi dod mlaen fel eilydd. Fyny am y gornel. Dyma fe, tuag ato fe mae'n mynd. Mae tu hwnt i Davies. Bel yn cael ei chlirio gan Bontypridd. Lewis yn croesi. Pwysau ar Radcliffe. Ond mae yna drosedd ar y gol geidwad. Wel, ni'n sôn am un Enfys, waw, drwchwch o hwnna, pa mor bert yw hwnna lawr yma ar barc chwaraeon. Enfys perffaith. Mae bendant mae'r tywyd yn mynd i wneud. I ti bach waniaeth yn y 10 munud dwytha yma, 20 munud dwytha yma. Wedi bod lot mwy llithrig allan yna. Wel, efallai tawr Enfys yw'r peth mwyaf lliwgar ni wedi cael yn yr ail hanner yma. Ond Aberystwyth yn ennill y peniad. Rees yn rhoi ben mewn, Wright yn clirio. A cael ffordd i hunain yn yr ail hanner yma Pontypridd. Maen nhw'n cael eu cyfleoedd methu cymryd nhw nawt lan at Davies, pwysau'r ail bel. Y magnet. Clayton Green yno. Bob tro mae'r bel na'n syrthio ymyl y cwr Cosby. Dyma credu, mae yna bob tro. Ia, a rhaid i ofyn y cwestiwn, pam mae yna? Rwy'n mynd allan y gêm. A mae o'n jyst rhaid gweld, o gwmpas yr ardal yma mae'r bel na'n mynd i fwnsio. Y magnet, beth wedi
Cyfrad uchel gan John Owen, dim trosedd, Bale yn cael ei chlirio gan Bontypridd. Wel, taclo ffyrnig nawr am Anthony Williams a'i dîm y fforddi. Ddim yn hapus gyda Clayton Green. Fe oedd ar ail dacl, dwi'n meddwl. Dydy ddim yn gadw'n coch. Mae'n mynd i mewn yn benderfynol. Yn benderfynol yn y dacl. Yn y cyntaf, mae'n taclo'n galad. Yn yr ail unwan. Ia, mae'n droed o'r llawr. Oedd o'r un gyntaf dros e? Ia, oedd y cyntaf yn oed. Mae'n droed o'r llawr y fanna. Mae wedi cael 8 cardi melyn blwyddyn yma, mae wedi cael 1 cardi coch. Mae wedi methu 4 gem, mae Pontypridd wedi colli 3 allan o'r 4, trydw o ddim yn y tîm. Dyna mae'n so bwysig ydi oedd nhw. Felly ddau fo, beth sy'n chdi'n ddeitha fo ar cael? Ti'n captain i Cymru Co, mae'n newid wneud hynna. Beth sy'n ddeitha fo? Ti'n cymryd hwnna allan i gêm, dwi ddim yn Clayton Green, dwi ddim yn Magnus. Mae angen cael yr anger hynna mewn ffordd am Clayton Green. Ti'n methu tynnu hwnna allan o'r gêm. Dwi'n mynd gofyn i tynnu allan o'r gêm. Dwi'n mynd gofyn hynna. Beth sy'n chdi'n ddeitha fo ar y cael? Ti'n dweud, hei, Clayton Gret, hei, bydd yn ofalus, ie, gwybod bwyll, ond dyna'r gêm, mae fe'n mewn ffordd, mae fe'n chwarae ar carden ored mewn ffordd, ydy, dwi'n bob tro ar yr edge, ond dyna pam mae fe mor dda. Agosau cwarter awr ola'r gêm, a Milan Cosby, mae Pontypridd yn clirio. Kirkman yn ei disgwyl. Allan ar Arneson. Uchel eto, teg at Steph Davies yn taflunan at y Bale. Dros i benne, cyrraedd Lewis. Lewis yn erbyn Rhys. Mae Rhys yn cael ei dacl mewn, ond tafliad i Aberystwyth fydd hi. A mae capten Aberystwyth, Thorn, yn rhithro ar draws. Cwarter awr enfawr i dymor Aberystwyth. Cofiwch wedi bod yn y gynghrair ers 92-93 ers sefydlu'r gynghrair. 10 mlynedd ar 20 yn ôl. Ond yn unfed safle ar 10. Y Bale yn cael ei helpu ymlaen at y posib pella o cyfle gwych fan hyn. Sodliad gan Owen. Bale yn cael ei chlirio. A mae allan am Gornel. Wel, y tafliad hir yn cael ei helpu ymlaen a Owen yn methu rwydo. Yr tafliad gan Thorn mor lletwyth i treol i amddiffyn. Mae angen John Owen yn y well yna, Alex Wyt yn sôn. A mae'n efo mwy penderfynol. Mae yna i sgorio. A mae o yn mynd yn ôl o'r wrth y posib pella yn lle mynd am osod ar y bel. So mae o'n mynd... mae'n eich di ymosod. Just cyrraedd i niwch na'r amddiffynwr a mae'n gol. Mor debyg, un o Sadwrn diwetha. Bale yn cael i hongian yn yr awyr, peniadol gan Litchfield. Flint, neb yn ymateb mewn gwyrdd. Ac am Moon sydd yn taflu'r Bale mor uchel ac sydd yn bosibl ymlaen. Ond cyfnod da fan hyn i Aberystwyth, wrth yn y frwydro i ddod â'r sgôr yn gyfartal. Lewis, allan i'r asgell. At Kirkman. Mae Arman wedi gwneud mor dda, ond bob tafliad, bob cic cornel war y teg, wedi amddiffyn yn dda iawn tuag at. So mae wedi gwneud yn dda iawn yn erbyn amddiffyn Aberystwyth, yn hefyd wedi amddiffyn yn dda iawn i tuag at Pontypridd. Felly weddwn ni tafliad lletwyth arall fan hyn. Steph Davies fydd y target, drwy'n siŵr nath e helpu'r Bale mlaen y tro diwetha fydd yr i ben iddi, a dyma fe'n dod amdani. Mae'n rhydd, ond mae'r drosedd yn erbyn Aberystwyth a mae'r gic rydd yn mynd o blaid Pontypridd. Gêm fyw wythnos nesa, nos Sadwrn nesa, fydd y gêm ar-lein ac ar teledu clyfar y Flint yn erbyn Caernarfon. A'r unig beth sy'n gwahanu Flint ag Aberystwyth ar un o bryd yw gwahaniaeth goliau. Flint yn colli gartre yn erbyn Hwlffordd, ond mae rhaid iddyn nhw deithio yma i Bontypridd ar Sadwrn ola'r tymor. A ti yn edrych ar y gemau i ddod i 5 clwb allan o'r 6 i'r bys di mynd wrth gwrs, a mae'n mynd i fod yn acos. Mae'n mynd o'r ffordd ydi, mae'n mynd i'r gêm o fanna. Right. Pwysau ar Thorn yn clirio, ond eto Clayton Green cynta i'r Bale, mae'n cael ergyd i mewn, Litchfield yn ei tharo i lawr. A Walsh ceisio dod o hyd i John Owen, tafliad i Aberystwyth pen pella.
dechrau'r Bryd yn Green yn hyn, de. Mae o'n cymryd gyda'r, mae cafodd ei glanio yna fo. Just dim yn bwrpasol, wrth gwrs, ar Anisym. Eilyddio i Bontypridd, Danny Williams fydd yn gadael. A cyn chwaraewr Aberystwyth, Owain Jones, oedd e ar goedlen y parc y tymor diwetha. Williams, dim gol iddo fe eto heno yma. 2 gol ar gyfer y tymor. Ia, mae o'n chwarae mewn rôl gwahanol, cofia. Ia. Mae boes Pontypridd bob tro'n sôn mor anodd mae fe'n gweithio. A mae e'n rôl gwahanol, Mag. So mae fe'n team player yn gael yma. Mae'n gweithio. Mae hynny'n bwysig. Mae rhaid o'n i'n hyd yn bach yn hunanol yn y safle yna. Na dwi efo chdi. Ond sa fi yn Danny Williams, sa fi dal eisiau sgorio mwy o goliau. Dwi'n gwybod dwi'n dall mae'n safle o 10. Ti'n gwrando 10 gol o 10. Ar ddechrau tymor, chdi fel y ffordd o rwan, bydde chdi unwaith nid i allan o'r ffordd o'n nid i reoli, mae'n siŵr. A wedyn nid i fel, oce, dwi eisiau 75 gol i giro y Gynghrair tymor hyn. Felly ti'n mynd disgwyl ymwysodwyr gael hynna i gyd. Mae rhaid wedyn, wrth roi y cyfrifoldeb i chwaraewyr eraill, ti'n dangos yn nhw sut maen nhw'n amseru'r da i fynd i gosbi. Ond hefyd mae angen cofio cyn y split mewn ffordd oedd Pontypridd ddim yn tîm ffantastig, ddim yn gryf iawn. Oedd gallu lot o anafiadau, felly ddim yn creu llawer o gyfleon. Felly mae hynny'n broblem di fod. Aberystwyth lawr i 10 dros dro, Aniston wedi derbyn y triniaeth. Owain Jones ymlaen fel eilydd yn lle Danny Williams. 10 munud yn weddill, Aberystwyth dal yn y gêm. Mae Lewis yn chwarae dda i hanner man. Mae wedi bod bob man. Iwan Lewis. Taflu'r bel yna i ymwyl cwr Cosby, anodd i Flint i reoli. Kieran Lewis dod o hyd i Tom Davies. Mae Pontypridd chwarae tymor bach yn rhy saff ar hyn y bryd, eistedd nôl tymor bach gormod a just yn adael Aberystwyth gofyn cwestiynau ar hyn y bryd. Fi'n credu dylen nhw'n mynd nôl a trial edrych ar ôl bel tymor bach fwy. Wel, Davies ar y cyffyrddiad tuag at John Owen, ond trosedd diangen fanna gan Davies. Talu nôl oedd o, oherwydd bydd na ddigwydd efo'r kick goal gynta, a nath yr amddiffyn nhw'n canol oedd sydd trwy pen. A wel, fi'n licio hyn, 10 munud i fynd dem. 10 munud i fynd, Aber dal yn y gêm, just mynd nôl at y cyfle yna, y cyfleoedd mae Phontypridd wedi cael. Jack Thorne yn clirio oddi ar y linell dwywaith yn yr hanner cynta. Kirkman yn clirio o'r ergyd yna gan Danny Williams. Allen nhw fod yn gyffwrddus, tair ar y blaen Phontypridd. A mwy nag unwaith. A na pam maen nhw'n ffeitio tu allan am wneud siŵr yn sefyll yn Gynghrair. Dych chi, Met Cardydd, mynd i orffan yn uwch erioed. Yndan. Mae angen neud siŵr dyn ni'n colli o ddwy gol i fyny a colli ar mynd diwedd y gêm, so mae angen gwella hynny. Mae'n gymryd, wel, pob gêm yn anodd, a Ceit Conna sydd gyda chi nesaf wedi colli neithiwr o 2 i 2, ildio mwy nag un yn erbyn y seintiau newydd. Felly, mae'n mynd i fod yn ddiweddglo cyffroes i weld pwy fydd yn cynrychioli Cymru y flwyddyn nesaf yn Ewrop. Seintiau newydd yn bencampwyr. Davies, penion gryf dros Aberystwyth, Walsh, amser redig mas a mae dim ond yn clirio dros yr ysnes. Un o fforddwyr Cymru fanna, Neil Smothers, gofio fe yn reolwr hefyd yn Gyfyrddin, ond yn Byrel Dylan Ebenezer yw hwnna. Dylan Ebenezer wedi dod wedi paratoi Neil Smothers. Tafliad hir, Davies yn ei methu hi tro hwn, maen nhw'n gadael John Owen i fyny, ond Curtis Rees sy'n penio ymlaen. Wright, mewn i drad Clayton Green, allan i'r asgell, cyfle i groesi, Green casglu, pwyllo, cadw'r meddiant. Ceisio denu'r dacl, chwarae da gan Green, cryf, ac unwaith eto yn y symudiad. Mewn at Owain Jones, Jones yn troi.
Ffôn sydd yn cyrrio i fyny at John Owen. Bwysig bod e'n cuddio'r bêl dros Aberystwyth. Ni'n meddwl mae hwnna'n drosedd, ond na bydd e Nick Pratt allan at Flint. Flint. Pwy sy'n ôl dy Clayton Green. Canavan. Tuag at Steph Davies, ond mae'n cael ei chlirio gan Tom Davies i Bontypridd. Chydig yn llai na 7 munud yn weddill. Fe yn cael ei thaflu man, Davies eto yn cael y cyffyrddiad lleia. Dyma Anthony Williams yn cyfarth y cyfarwyddiadau i'w dîm gyda'r amser yn rhedeg allan. Jones, tuag at y mŵn. Cymeriad gan Clayton Green hwnna'n ildio'r tafliad. Ie, mae Nick Pratt wedi trio cadw bethau fynd yma dan yr ymoda. Cefnogwyr Aberystwyth wedi teithio yma o bob cwr. Nifer ohonyn nhw yn byw ac yn gweithio yn ardal Caerdydd. Ond rhwystredigaeth iddyn nhw wrth i'w tîm agosau at golled arall oddi cartre. Yr unig gol y gêm yn dod wedi 31 o funudau. Teniad Tom Davies o groesiad arbennig Luke Cummins. Fe allai fod yn 2 neu 2, ond mae Aberystwyth dal yn y gêm. Chydig yn llai na 5 munud yn weddill. Go iawn. Un gol, sef ar y cae yn tîm Aberystwyth, sef mewn un o'r un peth. Mae yna un cyfle yn dod. Aberystwyth bendant wedi cael un cyfle arall yn gema. Ond mae'r rhaid nhw fod yn glinigol efo'i ac yn mantais, ti'n teimlo. Oes dysgu ni rhywbeth nos Sadwrn diwetha yw peidiwch gadael y gêm yn gynnar. Gol Broadhead yn sicrhau pwynt i Gymru yn Croatia. Canavan i Aberystwyth mewn i drad Lewis. Lewis i gweithio mor galed, wedi bod yn holl-bresennol i Aber trwy'r tymor, wedi bron chwarae pob eiliad. A dyma fe arediad eto lawr y dde. A mae wedi ennill tafliad, a fe fydd Jack Thorne yn rhithro ar draws. A dwi'n credu efallai dyma fydd cyfle gorau Aberystwyth am gol i'w o symudiad tebyg hyn yma. Ie, efo tafliad Thorne, mae'n achosi broblemau, achos fel am ddiffynwr, ti'n methu gael y bêl allan achos does dim digon o gyflymder ar y bêl. So felly mae'n achosi môr gymaint o broblemau, ond mae angen Aberystwyth trial wneud yn fwy na beth nhw wedi wneud ar hyn y bryd. Ennill y bêl gyntaf sy'n bwysig, ydyn nhw ddim yn gwneud hynny. Davies o cig yn y frychdan fanna. Ond mae cyfle arall gan Thorne i daflu hon mewn. Mae Litchfield i fyny. Mae Owen yn cynnig taldra hefyd. Mae un ar y postyn pella. Pontypridd yn gweld un anodd i glirio. Bêl gan Owen ymyl y cwr Cosby. Chydig o le gan Owen. Cyfle mergyd efalle. Rhedeg mewn i traffic a mae'n cael ei dwyn gan Lewis. A Lewis yn ceisio ryddhau o Owain Jones. Ond gwaith da gan Canavan. Campus gan Canavan i ddod ar draws yr ymosodwr. Canavan wedi chwarae dda iawn ers o'r blaen hefyd yn chwarae teg. Mae'n siom mewn ffordd ddim cychwyn y gêm. Fel at Malcolm yn sôn, fod yn hwyr, ond mae wedi cael gêm da iawn ers o'r blaen lle Darlington. Mae yna chdi un peth, os ti eisiau symud ymlaen fel chwaraewr proffesiynol. Gyda chdi ddim bod. Kirkman mewn i drad Flint. Flint nawr chwilio am y bêl mewn unrhyw safle, derbyn y bêl nôl, ychydig o le o'i flanau. Niall Flint wedi mynd i edrych am Steph Davies, ond mae fe'n grac Niall Flint gyda Davies bod e ddim wedi wneud y rhediad ar draws. Bydd Flint yn dweud bod y bêl yn bêl dda. Pan ydych chi'n gweld e fel na, wedi mae'n rhy bell o flan. Just ddim ar yr un donfed na gwaith. Codi ben, meddwl oedd yn mynd i wneud rhediad tu ôl, nath o ddim. Yna'r problem o'r Flint, ddim yn gwybod beth mae'n mynd i wneud. Dim yn chreuwyr ei hun ddim yn gwybod beth mae'n mynd i wneud. Mae'n cyrmwg am hynny. Dyna sy'n gwybod, a mae'n cwestiynu pawb all. Dwi'n dall, ond mi dylan nhw siarad yn ystafell newid cyn. Oce, doedd Steffan Davies ddim yn dechrau'r gêm yma. Ond fi fel blaenwr, sa fi yn deitha chdi, gwrando hanner llath, sy'n rhaid i cyrraedd y ddyn, jyst chwipio fo'n i postau gyntaf a fydda i na. Dwi'n deitha chdi cyn mynd. Dwi'n mynd i gwneud digon aml, ma. Na'r problem.
Flint yn cael ei gael lawr, ond mae'r bêl gan Kirkman. Lewis i Bontypridd ar wastad i gefn. Davies i Aberystwyth yn ennill y peniad cynta. Canavan yn methu cael y bêl na lawr i gael ergyd am gol, a mae Lewis yn parhau ar lawr. Bêl yn cael ei chlirio o Litchfield, a gath e alwad fanna'n gadael y bêl i redeg. Mae Lewis nôl ar ei drad, bêl gan Turner ar yr ongl. A Curtis sydd yn clirio dros Bontypridd, llain y 2 funud yn weddill. O, mae'n gorfod bod y kitchen sink, mae'n gorfod bod wan. Kirkman at Davies. Lewis eto, brwydro'n galed, gwaith da gan Lewis, a chic rydd wedi dyfarnu i Aberystwyth gan Nick Pratt. Munud ola'r 90. Os y dro yng nghwt y gêm hon, Malks? Wel, da ni wedi cael y dros yr wythnosau dwytha yma, do. Mae yna rhywbeth yn mynd i ddigwydd, oes. Fe na Siom. Os byso yn digwydd, wel, ni ddeud y gwir, dwi'n meddwl mae Aberystwyth wedi well tîm yn ail hanner na Pontypridd. Mae fel se Pontypridd wedi bod yn eitha ceidwadol yn dyn nhw. Maen nhw jyst wedi gweud, ni wedi sgorio'r gol, ni mynd eistedd nôl, ni ddim yn mynd i adael nhw i sgorio. Fel mae'r union dweud un tro, gadael y bws. Ymlaen y gol. Fel wedi bod mor ofnadwy hynna naddo, ond just yr ansawdd na yn y trian ymysodol. Dim wedi bod yna i Aberystwyth. Kieran Lewis sydd ar lawr yn derbyn triniaeth. Gath e anaf yn gynharach yn symudiad Aberystwyth. Yn nghanol y cyfan, mae'r bwrdd wedi mynd i fyny, y 4 munud sydd wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. O'n i'n meddwl falle bydde o leia 5, ond dyna ni. Tra bod anaf na te, Malcolm, pwy yw seren y gêm? Wel, faint o weithio ti di enwi fo, captan Pontypridd, ac un o hynna fydech chi ddibynnu ar beth ti'n gael bob weithio, llawn egni, curo bob taco bron heddiw, a fel nes i ddeud, y magnet. Wel, mae wedi bod ym mhob man, fel ti'n gweud. Ie. Dave Vincent sydd yn paratoi i ddod ymlaen. Amddiffynwr canol wrth gwrs. Dave Vincent eto a phrofiad o ryw gyngrair gyda Chaerfyrddin, a fi'n credu bydd Lewis yn gofod ildio fan hyn. Mae'n bydd ddiddorol i weld faint o amser, 4 munud. 4 munud wedi cael ei ychwanegu, ni'n mynd i chwarae am dros funud. Lewis yn derbyn cymeradwyaeth y dorf. Vincent yn paratoi. Fydd Kieran Lewis yn cymryd i amser. Mae'n meddwl bod ni'n mynd i redeg y cloc lawr, ond yn wir, dyn ni ddim wedi chwarae yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau, felly mae munud a hanner o leia yn mynd i fod dros to. So, ni'n mynd i chwarae o leia 95 a hanner o funudau, os nad 96, a mae'n gic rydd i Aberystwyth. Sonio ni a fydd tro yng nghwt y gêm hon, mae Anes yn ei tharoi, mae'n isiel, mae'n ceisio cael ei helpu man, mae Amon yn cael rhyw fath o gyffyrddiad arni. Anes yn, ond oedd ei bêl yn wreiddiol yn un sal, dim momentum felly i'r ymosod. Kirkman at Canavan. Canavan yn taflu'r bêl yn obeithiol mewn i'r cwrt Cosby. Vincent yr eilydd yn clirio. Just y le tennis yng nghanol ca. Un cyfle oedd angen ar Aberystwyth, ond un cyfle hefyd ar Bontypridd i ddwyn hi. Owain Jones rhwng reit lawr trwy'r canol. Canavan mae'n gofyn wneud y dacl. O, fe nath e'r dacl yma di ildio'r meddiant. A dyma Davies eto! Arbediad rhagorol gan Matthew Turner. Cyfle i Tom Davies. Sicrhau'r 3 phwynt. Wedi sgorio un yn barod, ond ar ei drod dde. Be mae Canavan yn trio wneud yma'n hyn? Mae'n trio nutsmegio Davies. Ond unwaith mae'n cael bel allan o'i draed. Wwan ta, ia, be di symud ti? Mae'r golwr di darllen ni. Da ddeud hynny arwydd mae wedi mynd i pin bach ar draws gynta
i wneud yr arbediad yn y gornel yna. O'n i'n meddwl bod wedi gyrru negas iddo fo pan oedd o siapio i gorff, dwi'n mynd i chwipio i fanna. Ac y golwr yn cymryd i fynd bach o risg, ond hei, mae wedi gweithio. Wel, oedd hwnna'n gyfle gwych i Bontypridd, unwaith eto i selio'r fuddigoliaeth. A mae gan Davies eto, Tom Davies yn i'w, a Steph Davies yn ceibo. Yn y nôl yn yr amddiffyn. Chi'n gweld bod Peder wedi cael ei ychwanegu, un ychwanegu at y terfyn, ond bydd o leia munud a hanner arall, dwi'n siŵr, yn cael ei ychwanegu. Davies, sgiliau gwych unwaith eto at Bright. Bright rhan at Owain Jones, y ddau eilydd yn cyfuno ar bêl pen cywir y ca o ran cefnogwyr Pontypridd, ond nôl mae Aberystwyth yn dod. Un cyfle ola, Canavan yn Letraws, tuag at John Owen, mae fe'n oedi, ond mae'r peniad yn cyrraedd, wel, mae'n cyrraedd hanner ffordd, a fydd hi'n dafliad i Aber, munud efallai wedi ar ôl yma. Clayton Green eto darllen y bas Lletraws na. Penio i ffwrdd, pawb tol i'r bel wan i Pontypridd. Thorn, tuag at Steph Davies. Not yn ennill y peniad. Mae gan Lewis wedi gweithio mor galed dros Aberystwyth. Mae e'n heiddi rhywbeth yn y gêm hon. Canavan. Bêl yn cael ei tharo lawr ac allan am dafliad. Un cyfle ola i Aberystwyth i sicrhau pwynt. Wel, dyna fel oedd un o Sadwrn diwetha'n split, dyna fel oedd hi heddi ar ynghair Dydd ac Abertawe yn cipio'r fuddigoliaeth. Ydy Aberystwyth yn mynd i wneud un hat-trick. Dyma'r tafliad, dyma'r cyfle. Steph Davies ymlaen, bêl yn cael ei chlirio. Ymyl y cwlt Cosby Thorn. Bêl yn gwyro, mae'n cael ei harbed gan Ratcliffe, a mae allan am gic gornel. Neu'n arall, mae'n gymaran. Wel, hon oedd yn ergyn. Wel, nath y gadwyn isel ddo i'r postyn cyntaf na, nath i'w cael gwiriad. Eto mae'n arbediad campus gan Ratcliffe yn y gol. Cic gornel Kirkman. Hwn yw y cyfle ola dos bosib, a Turner i fyny o'r cefn. Nôl gan Arneson. Arneson eto! Oh my God! Gol i Aberystwyth! A gol geidwan i Matthew Turner sydd i sicrhau pwynt i Aberystwyth! O, allwch chi fod credu'r peth yn hyn. Drychwch ar y golygfeydd, y gwyn gan Ratcliffe, gorfoledd i Anthony Williams. Pwynt gwerthfawr, pwynt anhygoel i Aberystwyth. Wow! Sbia, gwiriad, a sbia pwy sy'n sgorio! Y golwr yn cael y cyffyrddiad bychan, fatha bod o'n ymwysodwr yn just anwesu heibio'r golwr. Ratcliffe yn y gol, Turner yn neud, edrych asym y siapel gorff, mae'r botiau draed y gom. A mae o'n, hei, na chdi clinigol. Drychwch ar ymateb cefnogwyr Aberystwyth. Fe wedon ni pa mor pwysig oedd pwynt, ydy'r pwynt yma ym Pontypridd yn mynd i sicrhau bod Aberystwyth gobeithio yn aros yn Uwch Gynghrair Cymru. Matthew Turner, sa'n credu bod e'n gallu credu i hunan i fod e wedi sgorio'r gol i ddod ar sgôr yn gyfartal. I ni'n ail ddechrau, os yna eiliadau o gwbl yn weddill. Mae Amwn yn helpu'r bêl mlaen. Chwiban ola, Nick Pratt o'r Prynhawn. Mae Matthew Turner wedi sicrhau gol a phwynt euraidd i dîm Anthony Williams. Drychwch ar y dathlu ymysg chwaraewyr Aberystwyth. O Tom Davies wedi rhoi Pontypridd ar y blaen. Ond yna gol gan Matthew Turner yn sicrhau pwynt i Aberystwyth. Mae wedi gorffen yma, Pontypridd 1, Aberystwyth 1, lawr at Dylan y Bynese.
bobl bach, dechreuon ni'r rhaglen yn gweud peidiwch byth gadael gêm yn gynnar. Dyna sut mae pethau'n edrych ar y tabl. Sim gymaint o hynny wedi newid, ond mae'r gol na wedi newid y cyfan o ran Aberystwyth. Dewch i ni gael ymateb yn syth, draw yn un syth, at Sioned Dafydd. Anthony, scenes is the first word that comes to mind after that. Can you sum up how you're feeling? What a moment for this club. Yeah, we didn't play well. I think we battled hard, we put bodies on the line, we put balls in the box. We had 3 or 4 bodies done injured, I think 2 subs first half. And we've just done to them what they did to us. In fact, they scored 2 late on, so it's justice, I suppose. But at the end of the day, it's another point, and we move on. And the fact that Matthew Turner, your goalkeeper, got the goal, does that make it a little bit more special? I couldn't see from the sun there, so I see him claiming it around the corner flag, but no, he's done well. He's come in from Cardiff, he's done well for us. It's took a while for him to adjust, and I think we've had a couple of words back and forth Cardiff, and he's come and produced the goods, made a couple of saves when we nearly killed ourselves and cost us towards the second half, so hang on in there, and you never know in this game. Anthony, appreciate your time. Diolch yn fawr. Thank you. Wel, pan chi'n meddwl bod chi wedi gweld y cyfan, mae hwnna'n digwydd. Emlyn, mae rhaid ni weld hwnna. Does dim lot o amser gyda ni. Pêl droed, sut mae pethau ma'n digwydd, Emlyn? Just yr ail bêl eto, tro cynta. Nath Aberystwyth ennill yr ail bêl, a Anderson chwarae teg a... finish, chwarae teg, gol geidwad dod fyny. Taff obviously wedi Turner ymlaen. Great a gol, a great a show them am pêl droed. Nôl rhyw 6 wythnos, oedd Aberystwyth yn meddwl bod nhw wedi ennill yn ebyn Pontypridd, gêm gyfartal, yn teimlo bod nhw wedi colli. Mae'r cyfan di newid yn llwyr, a dim llawer di newid o ran y tabl, ond yw e'n mynd i newid pethau o ran Aberystwyth a Pontypridd, sut maen nhw'n teimlo ar hyn o bryd. Y meddylfryd sy'n wahanol. Aberystwyth dôl yn y gêm, a dath Ponty wneud tymor bach yn rhy rhwydd i Aberystwyth nôl yn y gêm. Ond, chwarae teg iddyn nhw, nath nhw wedi siawnsydd, ar ôl siawns arall, a clyfau arall, a dyma Turner yn sgorio y gol. So, siwr Pontypridd yn hapus efo'r dyfarnwr, efo'r amseru, fi'n mynd siŵr, ond fel nath Taff sôn fyna, justice mewn ffordd, ond fi'n mynd siŵr. So, gêm da, a felly, nath Aberystwyth heiddi pwynt felly. Ie, mor ddiddorol. Bach o gyferiad, mae'n neud yn ddiddorol yn gweddill y tymor, ta beth, nag yw i? Mae mor dyn, dyl fi'n mynd siŵr, a mae Flint yn edrych ar hynna, ond gobeithio siwr Pontypridd yn ennill, ond na, mae'n dyn yna. Mae Pontypridd nôl mewn yn un sôn yn gynnar allu gwrth yn 8fed, neu yn hwlffordd o nawr. Na, mae'n dyn iawn. Dyna ni. Emlyn, diolch am y cwmni. Oedd hwnna'n ddiddorol, oedd hwnna'n hwyl. Diolch am eich cwmni chi. Welwn i chi cyn bo hir. Tara. Ti di dod ar bibs? O'n i'n weld bod ti'n dod yn nhw. O, meddwl chwym gan y capten. Screwfix Sprint yn noddi pêl droed ar S4C.